O le nganga whaangai e tia fo'i ma le fia lava. Ina ua o tātou toi maua fo'i le nei a manoa. Tātou te whailoa iai. Le ua unanga masani o si ufonga o le tai whau. Ia, o le ua sabalia lona mai aso atoa. Ia i tau wara manga lea ma le anganga lama le tasi. Ina ia maua pea so mātou a manoa au se temi. Ia mātou te tau tuaina ai pea loutou pa ia ma loutou mamalu Samoa. So mātou upu whailoai. Ma se wha whailoai alo ia o na tātou mawhtanga i le nei aso. Ia te utou o mawhai o na o tātou amataina whaatasi le nei whamoimoi. Ai se teimi o na mau atu lea o sautou matu pala pala. Ai o lea ua whetau i tonu a la tātou mawhtanga ma le whailua inga i le nei teimi. Ia ma teimi tupo ina i le soifua kerisiano o se Samoa lava. Ngā whia lava e ai tau malele iai ma ana fo launga i sa ini ngā malo i le lalolangi tele ni. Ia e tātou te oa ma le tanga mai. Uma o na wa ui nai tātou matua. E te nane fo i o mena soifua maola mai ai i te tono o mawhtanga wha e kalisia. Ma tau o manga lava o so se Samoa lava e amanta i le atua. Whai se tātou tāpo inga whaaftai le atua. Ina aua i alo whangia pēra le tātou wholaunga e le ngata o le nei aso a o le nei fo i vai aso atoa sa whianga iai matiu te mawhaiwa. Ia, whai se tātou tāpo inga, tātou vi i atu le tua i sona vi inga.
O le a tātou ifo ma te talo i le tua. Le li e lo mātua tua lo fai. O e lava o le tua e Faafofoga'aga mātou te talo. Te talo mai le taele o mātou loto. Se i whaafetaia la uafio ona o lau pule whaasoifua. I le soifua mareolo o tangata mai mātou foi. Ai mātou te whanaunau atu le atua. Ina ia e Faafofoga'aga mai a mātou talo sanga. A wāore me moni lava e le iai se upu i o mātou ngutu e whaaleo ai o mātou manatu. A ua loa lava ona e sila fia mamau mai. Mātou te whaafeteia la uafio. Ina ua e malo whaiva o lau whanau sa ngā lue ina i le nei aso. O ala fo i sa uia i whewa inga ma whai ngā malanga. Wa Manuia ma ua tau i le lelei. O le awhia ina fo i le soifua ma le ola o lau whanau i ni pōpua ngā awa. O la uafio sa e lima taita ina i mātou umalama. Mātou whaafetai ona o lau whaasau ina fo i o mātou loto. Mai whaaoso songa e malai ai, ma le anga ai o mātou tangata. A wai le ai lava so mātou malosi. Ua nā o la uafio mātou te tapa i ai. Ina ia e leo ina i mātou ma ia e Suasua ni mai. I o mātou langona ma manatu ina i o mātou ata mamai e whaafoe. Ia iai so mātou iloa mātou te petu nai le lei ai mea uma e ali mai ia i mātou. Ma mawhai ai o na o mātou manu malo ina ni whaoso songa e luti ai la mātou wholaunga. A wā ole me moni lava e vai i mātou. E le eiso mātou malosi. Ai pitai o la ua fio marua ngangasa. Mātou te whaatua ma whaamoe iai. E te lawe ina i mātou. E wi ai na sapa solo o mātou walai la mātou wholaunga ma le savaringa o whaianei. A la ua fio le atua e whaafofonga mai o mātou manao. Mātou te ole atua i lau fio e ala i mātou te talo. Mātou tu ina atu i lau fio mātou ola ina ia e pūle pea. A ola mātou whaafetai le li ia. Ona e te leo tu la fo ina i mātou. Ma e alo ese o fofonga mai mātou. A wai te teita ina pea ma e o fofotai i mātou i apa au loa lofa tūnoa. Ola mātou whaafetai lea, whaafetai fo i ona le taulanga na e tongi o lai nai o mātou leanga maanga sala. E suke riso malona soifua ua pōpō ngatia. Ia, ona o i mātou o tangata leanga. Whaafetai lea i lau fia ua maliu matoe tū mai. Ina i o mātou sawa tua i le malo ma le whinangalo lau fia ina i awana i whano i mātou. Ia le tuo o mātou tu ina tu i lau fio la mātou au nanga nei. Ina ia e lofa, ia ma e sila mai, ma e fōhai mai. Au mea whainga luenga ia i mātou umalava. Ina ia mawhaio na o mātou whetutu na iai o mātou langona ma vaenga o mātou iloa i o mātou tofi. Mātou te toe tala noa e whaamanatu. Ina ia mausali ma maua. Ia mātou mātou ma leo langa nei. A lo tū maupea le mātango fie ma le lelei o mātou tofi na e fōa ina mai i lo mātou atunuu. Lo mātou atu ai whaamole mole. Se ia e whaamangaluina i mātou i mea o mātou ang sala atu ai i lau fio. O le ai oe e ala i la mātou te talo. La lofa ma ia e whaapale mai. Ia o la mātou te talo lea. Tu ina tu whaatasi ma mea o mawha i o mātou loto le li ia ina ia e lofa. Ma ia e sila mai ia. Ono i e suke riso lo mātou li i maro mātou whaona. O mātou
talo ma mala awa tuai. Amen. Ia, o le ua umana tātou whaingalotu. Ai, o winga ia o lo tātou palewhenga iai mo lo tātou tua. Tātou te vivi ia te ia. Ia mo lo tātou loto e whanau atu ina ia alofa ma whaafonga mai. Ia tātou talo. Ia te nane fo ina ia auane i a whaina i tātou ini pōponga. Tūlanga masane ai o tāpo inga. Ia tātou te mafuta atua i lo tātou tua. Ia tau ia lai na ia tongi pātau i le abe. Ia e peo le Fetalaiga i le pāma le whao le tātou sauninga pupu. Penga lotu pupu e peo na ua mahe anei. Ia ai o le nganga whaafeiluai si ufonga o le tai au fau. Ila na au nanga au awalu tau pa ia Samoa o whaafonga mai i le ni aso. Ia. O le whaatalofa lava i le nganga whaalalo i lo tau pa ia ma lo tau mamalu. I le tāpua inga lau whaingalo inga pa ia le tua. I so se whata whaitaulanga. So se tāpua inga lava i lo tātua tunuu. Ia me se fo i o tunuu e ba mau e se mai lo tātua tunuu o Samoa
o lo Afifio ai o tātou tangata, ia ma whaatuina ai whalapitonga e kalesia. Ia ma lau tau ngā ruenga whita, ia te utou le aingo sarvi, ma tau te whaafeilua e tui le nganga whaalualo, talofa lava. Ia, ma lo lava le ngā lulue, e fo le manatu alu le nei vai aso o tau tā pena, a wā le ngā ruenga whita o lo o liori mai o lo tau vasenga, whai whi au, le whi ngā ruenga le tua, i le aso sa o lo muna nei. Ma tau te whaafeilua i ma whaamalo, whaatalofa tuai, e lo tau pa ia te utau lau whi ngā ruenga te tofia le tua, mau tau whale tua, talofa lava. Pa ia o lo tātua tunu, mai la mai saua se ia pa ia na lenga, ia o pa ia e le popo, pa e le so, ia, e le to e toli niu fiti ia e lau tau au nei, sa ma whaingata ia, lei fo se sina te to e tau ale ina, e to pua lilo a wau tau pa ia mau tau, to pua tausi, iu tau sa ma whaingata, e tau lava i nao mātou whaafeilua e atu le nganga whaalualo. Talofa lava. E le to e tau whaailoina ia le mahu alunga ai o tau pa ia mau tau mamalu. Ia e tau lava i nao mātou whaapai atu ai le nganga whaalualo. Malo afua ai la ua maua i luto soifua Manuia. I mai lava i maunga te tele. Ia se ia pa ia lava le lalovaua o lo tātua tunu i ona tupulanga talavau ma le whanawiti. Ia mātou te whaafeilua ia tua i le nganga whaalualo. Pa ia o whinga malo na lua, ie o taita ia o tātou malo e whaafeilua ia tu le si whongo le tai au fau le nganga whaalualo. Talofa lava. Ia ngā te lea, ia o matua tausi whai o lo tātua tunu. O e ua pula langoto lo tau soifua, ia le nei vai tau o tangata matuaina, ia i le pule wha soifua le tua lo tau soifua ngā rurue, ma lore soifua Manuia, o lau tau whaiva te tālu tāpuai, o wale alo whaiva o ainga taitasi, ia ma tau te whaafeilua i tua i la nganga whaaloalo, ai le ngā te lea, i wha leo pēa se nganga whaafitai, a wā o lau tau malosi, lea ua o mātou mālolosi ai. O loutou ata mai, ua whaasoa mai. Ua maua ai, se ata e mai ai le mātou wholaunga. Ia mara mātou whatautenga i ni vai tau. Manuia atu ai mai mātou lea whaasaralau. Ia i whai marasi ufongo le tai au fau. I lautou po ngā whala ma le ulanga o le mulila. Ina ia manuia wholaunga. Wā se manuia o Samoa. Patalofa atu ai le nganga whaaloalo. Oe fo o mafuta mai o paanga to tino o le si ufongo le tai au fau. Lunga o le YouTube, ai tai nane fai o le Facebook. Ia manisi fai e le o mau atu. A wala o loutou whailo ai mai. Mātou te whatalofa atu le nganga whaaloalo. Talofa lava. Mā lor ngā lurue, lor tau watai, lor whalau. Whaiva fai o le nei mai aso o loutou whitai tunga. Uawhi au ngā luenga. Sāwhenga iei mai le amatanga o le nei mai aso. Leo o tātou tō aitau nuu mai si ui o ngā luenga o le nei mai aso. Ia mā lor ngā lurue. Mā lor e wha mālolosi. O le wha tōtoa. E wha whiteia i pēa le nganga. Pai mai o le tua. Nā te wha tonu wholau. Nā te wha puna mai. Le loto 40 foi le lei. Ina i o tātou wha mālolosi e ngā lurue. Ia. O le ngangare nai wha tā lofa mwha whailoa i a tuari si ufongo le tai a fau i ana paanga o mawhita mai. Le tamai tai o Sophie A. Andrews ua mawhita mai le ni teime wha tā lofa atu iai. E te nana whao le uso ia Nikola ulu tā lofa lava tama o le si uposi. Ia, Kenji To'o tā lofa lava whare pau i o sefa o papo. Ia wapea whai le sui mai Texas. Mangiangi Samoa. I tu malai lilo mai ama manor soifua Manuia talofa. Ia, ere manatu. Ia, i ua manta pena ni whaapusa a malai. E whapewao ni whaafeloa e tia i oe lupe teru. Taina ni wha o kisa so le whai.
ta pua inga le whare a soli e whatalo whatu ei. Ngalo en se Mrs. E Peti, Vetrina de Nao, tupau moe he ofo, mahalo se fua Manuia tupau, lo fo iaso o le Fai'oa. Ai whaftai o le nai Manuia. Ia, e te nane fo o le sui na amtaina le tātou maftanga le nei aso e whatalo whatu ai, pe pine nei vitalo whatalo whalava. O le ua sifuru mo le varu minute te ainele tūlai ono, to ai tau nuk mai noa hana missionary whatalo whatu ai all the way from Sydney, Australia. O le pesele nei. Ia, tātou whapitoa mo o tau umalava ua mawhai ona o tātou amtaina whatasi, le tātou whelo inga i le nei aso, ia te nane foi, o se Fa'afeiloai, ma le whaalau tele o le whatalo whatu. O se mare whafonga. Tau whaafonga mai ia i vivi inga whai o kirisimasi
e pe ona taina tu e whaalau tele atu ai ia se whaafei loa ia le ni o nanga si whango le tai a fau i le pa ia foi o le atunu ua mafuta mai le ni yaso asa suma tasi o le masino November o rona aso wharaile le nei i le whaulaunga foi le ni tūlangi ia e pe ona iai fitu na inga o taimi maaso e ese ai ia o le au asto na inisi foi o maenga o atunu o le lolangi pe o New Zealand ma Australia ia te nane foi o lo tatu atunu i Samoa o le ni atunu ma tūlanga sa whenga iai i le ni yaso ia o le aso malolo fa feterale o le ni atunu o le aso e mafau ai ia tangata anu o le nei atunu o Amerika e ona fita sai taua i lātou sa au foi nātu lo lātou soifua awa le sa iri ngā malo le nei atunu mai lava i lona amatanga i lona whaanga solo ina mai se i ho o lava ina mauana na malo tu tasi e whatasi ai la manisi o le te leo taua le lalolangi nei sa iai mai ngā au o le nei fo i atunu ai o se tala e whanga e tia i fo i tātou awa e le o misia i fo i le ai filo ai o na i o tātou tangata i mai ngā au o le nei atunu malosi ia o le sola sa fatino ina ai ma fa mamalu ina ai le fa manatu ina o fita sa i le taua le ni atunu ia te nane foi i lātou o lo i ai pea i vai ngā au o le ni atunu i le ni vai tau o le aso ai e pa utonu i ai le feitawina o le aso malolo le nei o le aso lua na se ima vai atu nei ai e pe o le fai unga o le vai aso wa tofaina ia e wha mamalu ina ai ma vea ai ma aso malolo fa federale Federal Government Holiday Veterans Day le nei e wha manatu ina ai lātou ia e le ngatau i lātou sa mali liua i taua ia o i lātou fo i malolo li taia mai te le ama fele solo ia vaenga e mauai le li taia i lātou sa i tutonu o le militeli mai ngā au le ni atunu ia o lo o fai pātia i fo inisi o to tele o le ni atunu ia e se vangana ia wai a vai fo e se le mali e fo i anga o aso malolo o le ni atunu e le popole ama kea ia i si fa le whainga ruenga ai se vangana o fisa i o le malo ia mato i tā puni malolo tangata whainga ruenga ia o kampania ia ma wharapatonga tuma oti ma leo whi business ia ele e ngā rurue ai lātou i le nei aso ia tele la sa uninga whale malo sa whatino ina i whanua tanu ese o fita sa i taua ua pā mai ai ia sa whenga iei marwhinga malo i le malama ua mawai ia te manatu o isi fo i ese ai mo le wha manatu ina o aso fo i whapea ia i malo o ro i lalo le taupulenga Peritania o le manatua fo i palalingo le aso malo le mo fita sai taua ia le fo i lai wha manatu ina New Zealand ma Australia e whapena fo i malo tātua tunu ia o le nei ala tunu ia o le vai tau le nei o November ia e wha mamalu ina i lātou a lātou tama whanau ia sai
le taua ia mapa u mai ai te mantua ina le aso whapene le tausanga umamai ua o ina sa oirei ua rua ni tausanga talwai tausanga muli o siali o Donald Trump o le ti munga i o le nata e au sa whamna tu ina i le Veterans Day I think o le lua fesfuruiva io ai o le whanua maliu le mano fuanga e ese le mania pasana lau mai ai le TV sa uninga foi o le aso o fita e matua i e li i maua ato toa e Amerika ia se tala anga o nei fita e ele whaamatalanga o le whanua maliu lea ma le nofuanga ato lea ia ma whaamanatu o le vaitau lea e mafuli le tali tonunga o le neia tonu o le to tele o fita ia te tanua i le ele lea o fita a Peritania o fita a Farani ma fita le atunu le Portokali i le vaitau fato atau nuu mai a palalangi nei fitau wa i lopo ai o i la tau e pūlea le atunu nei ia fai le leia le nei atunu ia mawha amanatu mano fuanga mautu ia mawhanua maliu e te tanu mai la tau ia ai a o mai la i aso wha amanatu pe o le tausanga le nei ia ona fili alea ele whainga malo o lo tūla i mai lea teimi mane teimi se no fuanga mautu e wha apitoa e ave iai la lātou wha tāua e moli ai ia ni teo funga la au ia ma tūlanga uma wha pena ia e wha alorongia ma wha manatu ai tama wha nau o le nei e tunu na pā u mai taua e fia o le larolangi na fia ai le nei e tunu ia le lau wha manatu mai e kinti ia o le aso le nā o le Anzac Day ia whaaftai i Niko ma tūlanga la wha pena e whai ngoa lai le nei e tunu o le Veterans Day ia o le ua awhatoneli tūlai ono ia tātou mawhawhawhoi po ani nei musika e whitau mo i tātou. Ia, me se lava. O le neiva i tau o le tāpena pena o i tātou mo le whai ungo le tausanga. Ia, me se o le kerisimasi. Ia usi mai lan whawhau. A Fai'oa e ma, tongi anei o Samoa. E tuupea ia le tangata wanga sala. O loo sila fia mai lunga, e whaia fo i le whaamasinonga. E tatou o le fia i le olanga. O le olanga e le lega, o le fili fo i mana mai le. Tau mawhai e whaleanga o ni mea walele. A tatou fina upe, e le whaia mo tatou nei mea. E ai o le aswele toe manawa i le ea. A wei te whaavai, tatou fina ma tau mawhai. I bea vai a wane i tui lalo i ai. Na pau o le olanga, e le tutu sa uma fo i o tangata. Me o le saito ua fili ma le titania. O le olanga e le lega, le fili fo i mana mai le. Tau mawhai e whaleanga o ni mea walele. A tatou fina upea, e le whaia mo tatou nei mea. E ai o le aswele toe manawa i le ea.
Italiana o mea uma o mea lelei whaapea mea tinga I lea se I mama o tawhanau I leanga sala a o luanganga I atoe sao atu I lunga o leo langa e lelei a le filifo I mana mai le tau mawhai e whaleanga o ni mea walile a tatou fina o pea e le whai a mo tatou nei mea e ai o le aso le toe mana wa I lea e o le fina au e teinu foi o I lo wafu e pei o le loi e ngalu e mawha a putu o le o langa lena o le tangata sa I le Manuia a e le mawhai a wana o lo loto tinga o le o langa e le a le filifo I mana mai le tau mawhai e whaleanga o ni mea walile a tatou fina o pea e le whai a mo tatou nei mea e ai o le aso e le toe mana wa I le ea o le o langa e le a le filifo I mana mai le tau mawhai e whaleanga o ni mea walile a tatou fina o pea e le whai a mo tatou nei mea e ai o le aso e le toe mana wa I le ea Tols ful mar 5 minute te ai nei le tulai ono. Ia. O lo o mole atu pea awala o tau fita whawhangwhanga Samoa. Whawhiwhianga au pesu filoi. Ia, whanawhanga o fia I fwoi o tau whenangalo. Ia ma langona I le tau whai unga o le nei vai aso. E pia o whai unga vai aso e tā pena ai. Ia, le to tele fwoi o tangata se I o e tā whawhau. Ia, o le alwai lawa ma wātu I le whenangalo fwoi o nisi o le tātu o tunu. Pea o nā tau mawhai mai ai le whenangalo fwoi o kinti tō tō. Ia, e pea o anga Masania New Zealand ia. Whatūlanga ina taimi e whatoa on ea ia pespesenga fwoi po vipi inga o le kirisimasi. Ia le alae mātango fiele le longo poia li I fwoi ia le sunga ia kinti tō tō. Ia le whapea mai o mai asolo na lua o te sema I tausanga taitasi umalaba. Ia, I leiti o po a lavanga ngana e ia ia tau mawhainga fwoi a leiti o I New Zealand. Te mea le whato apa o whatasi e pese o kirisimasi. Mana ia fwoi. Le li ale tau whai I a whatasi e. O mākaura ingi. Bole wanga an le mea. E pe e tutusa la mātau atu. Ka ilo I Samoa I nei aso po to e whai tūlanga sa e aso ia. O aso ia I Samoa na ale fia o le lo tamaiti patu ilo. O le teimi voi le nae wae o le telo a fio anga I Samoa I la aso. Misa inu I tua. E whaasata alonga. Ia. Ai pe o le vai tau a lea fo I ta tala o mai tapu sa whaamamalu mai le tausanga atoa. E umaro le ia lotu a tamaiti. Ia. Whaile fono le nu. Te tala talonga. Ia ua alu fo I ma pesenga I o le kirisimasi. E pi tau a mai ai mātou le tūna ma le anga sa soifua mai ia soi Samoa. Ia e langa la e le na o mātou Samoa fo I ini. E whapena fo I la I leiti o
ioi papalangi ma nisi fo i ala leo ese. Ia wa ia le tūlanga le na. Ia, o le pa ia fo o le atunu ufuto mafta mai Faafeiloa ia tua i le nganga Faalualo, ta alofa malol soifua Manuia, faaftai loutou langolongoina pe o le auaunanga, siu fonga o le tai o fau, ia avea mautou paanga tau te mafuta mai ai, i taimi a vanoa ma taimi panga noa, ia tau te faafonga mai ai, ia na porkalame le aso ma le aso. Pe tūlanga na, ai faaftai fo i le songa a ki te toto. Ia wailoa atu ai tu foi mangai, ia ese ai skaili, ia saulea, ia malanga skaili of kokoso mai, ia saule sima, pe faasu au moi foi lea lainga skaili. Tūlanga e pū le arka malo makuai. O le mea mātango whila, i o tātou manino, ma o tātou malama le iai. Wa au tau malanga mai mafia mai nei, i le vai teimi whapene, ia, whai mau kau ki au kungi lau aon peskirisi masi Amerika. Ai au aku wera mako ingi, ia ono sai, a whapea e tau nuu atu, e tele whaafofonga e se peskirisi masi, ia lea lau o manino le whaalinga mai o nisi whi o tātou usolo o Afio i New Zealand papa awai, o sa e whaarongolongo i ia misiruki maanga pe senga o kirisi masi. Si i ho le vai asolongo lua o te sema. Ia, le nala. O le ua torsu marei minute te ainele i tūla e ono, to lusu tasi minute tāne i tūla e fitu. O le ua tala o le mautino le lei. Po le mabeawa na nei e fatino ai le taalonga o lo o. No fota puai umaiai lo tātu o tuno. I le toe tauinga lea le tātou tō Samoa. Ia, ma le aua le wali ia le atunu wale hostinga le World Cup le lakpiliki. Salo la po le mabeawa na nei. Ia le fau o le atoe i loiloi. Ia, pe moni sia la commenting ngang whaake ia ngai kama o kako au le amatanga. Le mawhatu mai se uso ia kasi Nansen, malol so i Manuia. O lei lopo ua foi mai lau malanga i Hawaii ia brother. Ia ai whaftai mo le mawhata mai. Manuia tele nei weekend uso, alofa tele atu. Ia, MFP2, ia masaro pena o ia te malamala mai winga o mea ia tu mai APF. Ai whaftai tele mo le mawhata mai. Tātou talosia ia, taalonga na i o tātou uso. Io e matau tia fo i le loto atunu o nei alo ma tama whanau o le tātou. O le mea Manuia. Ta ilo iai a wai e tate ne fo i so na tautala ini langona fo i le mautinoa. Ai mawhai ona o whapea o lau masalo. E pia fōlinga mai lau tilo. O nisi tama o lo o ta alo nei e vai masui o lo tātou tunu. I le sailinga o le ipule ala lau langi lakpiliki. Ai longa wao o atu i lo tātou tunu. Nei alo matama whana o le tunu. Ai o le anganga Samoa lava e le mawhai ona ta peina pe tu eseina e se tasi. O le aiata tau fo i le ala tangata ia tama whanau o le tunu o lo o maua lunga lo lātou silafia i le whatino ina fo o le tālonga. Ia ma tūlanga le lei le wha ngā solonga ma tūlanga o kalapu ese le lanulangi o lo ta aroi. Ai whaafitai ina ua a ese manatu i o la tūlangon. Se i o mai whaatasi lava e tau ambele ngō lo tātua tunu. Awai o le mea Manuia. Na i ele vai teimi na matua i maa losi a le tamni sanga o lakpiliki lo tātua tunu.
o le vai tau o le afe iwa se lau 1900s na matua malosia ia le whaatinoino le lakpili ki le tātou tunu. Te milane, iu ka le koe whaalongo aku o malosingi ka milisanga. Ai pe o alo ma whanau ia le tunu o la tu whaia ma whaatino le tō Samoa le aru nei. E ila le manatu le na. Ai longa o le tō tele uma o le au lea ai longa o atu ilu tātou tunu o Samoa. Au te whaaftaia e au ia lo la tau anganga. O la tau anganga sa ili malo. Ma le fia ofo ina mai o lo la tau malosi. Ma lo la tau sila fia e whaatino ai le tālonga. E tau ave ai le ngoa pele o atu nu o la tau whaasinamanga. Ia. Tātou tālu sia ia. Ai o le ai se taimi o na o atu whaila se whaamatalanga i le tāpua inga alo tātou atunu. Ia. Awa le alo whaiva o tama whanau o le atunu. I lana tālonga e le whaingofia fo i le tālonga. O le alo atu e le tātou tō Samoa. Ia. Toi whaafeila i whaatalofa atu nisi o le atunu o mafta mai. Esta se ui. Whapefo i ripano i la lio. Terry Vaenga, esta, ma Ioane Fasavalu, MF, talo whātu fo tina ora inga o mafta mai nei taimi talo whalosa. Ia, a e alu i kewa, va vema. O leo mafta mai sunga toa Manuia, ia o se tasi fo i o toa o tātou manu Samoa suma mai. Ia, e moni le leo kenchi e le tasi se ta longa o ke mingi o le alu ale konkingi apara ko ye mare pinko senge vo le ia fa tasi la mal tamalna aya su ta voli o e le atunu a kenchi e msalo sa le tele o le ta longa le ia to e sfolo mare 5 minuti ona ta le o le tu la fitu se pese ne fa fifia i luto fa tasi mai. Osoa ele masina Iwa o tepa Iyo folina Na olo uno fopea Mamoe miti Ya aveo e maumana mea Ei ai o aso Tina fa mauma fa pe fea ona faia o se fa mau a e tali mai loa malolo tua mau tinoa ia ea ua umai fo ilo fa anoa noa Taule moe, ilo uma fau ia oe, peiai o se aso. E te tali mai i lei oe, o la unei upumoni, o te whamaoni, ia te oe se io i leoti. Ei ai o aso, no for mauma fau pe fea ona faia o se ta fa mau
tali mai loa Malola taua mauti noa Ia ea Ua umai foki loku whaanoa noa Ei ai o aso O te nofo maunga Fau fau pe whape whea Ona whaia o se tawa mau A e tali mai loa Malola taua mauti noa Ia ea Ua umai foki loku whaanoa noa Ua umai foki loku whaanoa noa Ua umai foki loku whaanoa noa O le uto e iwa minute o Natale o le July fitu, si ufonga matangofi o le Parliament Express, ia ma se tase o lantou whatunga fau, ia pe o na moli anto o walo tau fita whaafonga, i le nei aso i la ua unanga si ufonga le tai o fau. Ua maafta mai le fionga le suafa, ia, fionga i tapau le la taua, ua whaatasi mai le ni teimi whaatwhiloa i mwhaatalo whaatua i la ngang whaanoa no i lau fionga pei. Mālo soi fua Manuia ma le langi e mama. Ia, whaaftai tele i le lango mai fo i le unanga o le nei fo i ala leo le iti o Samoa i tutonu o le nei ai o LA. Whaaftai. O lea e tātou te tā pena e le whaiunga o le tausanga. O le tangata la vai ia ma fuanga lona ainga. Ia po ani tūlanga o le aiai. Ni si fau tā pena se singa ma tā whaonga i lo tātua tunuu. Ina ua ma whai o na o tātu sa loto. Mai le whita ma le whaingata sai ai le langi le lua tausanga umamai. Sila fia uma. Wana o ma faufaunga ma mo onga i tūlanga e sa whata oto mo i fuafuanga i le nā vai tau a ua le ngā whatia ma ua le tino mai. Ina ua malosi le sa wā o le COVID-19. Lea la ua whaasolo mai lama le lofa o le atua. Ia maua o tātou mawai le nei mātango fie. Ina ua mawhai ona toi sa loto o le whewai. Whai ngā malanga sa le mawhai ona tino mai le nā vai tau. Ia na whai lo leo na toi whaatino fuafuanga al tangata sa mo ia i le nā vai tau. O tūranga masani ala. Ai, o le whatu a tupu ale o se mea whapea i le nei tausanga. O le tele o au ta alo le tātua tunu. E tau vai, tau vanga ta longa malo ese. Ai misi o le lalolangi. O le fo ilai whaatino le ta longa a tamaitai o le netball. Ia, a tonu ele Manuia fo il tau mwhai al tātou manusina, a o le fo i sa maua fo i na whai fo i le World Cup o la kapia tamaitai ia. E whatase la ma le vaenga o la kapia le tu pāwali. Le fitu le ua malo lo atu nei. Uma le taamilisanga i Hong Kong. Mātango fie lana tau mawhai. E ui lawa ina le maua i tātou le sine o le whaamoemoe. A se tūlanga le leilea ua iai le amatanga o taamilisanga taito fitu le neitemi. E fua i le tausanga umamai. Awai le mawhai o na ngalo atono o lo manatua uma. E tā pena atu le amatanga o le taito fitu le tausanga umamai. E sau le whaaringa. I wa tu e se Samoa ma le taamilisanga i tupai.
ua ko fiku e po ko iwa ka mor ka ko au ia ua test positive umar COVID. Tausanga umawai e le mawhai o na tino le nafa moi moi fato a mawhai ao na ofia tu tātou ina ua mauti noa ua manuia mea sa wha ne tonu i le tamlisanga nenga whai Singapore le sau la varana ngā siali o mole antele malana au e matau tia mau fofongia le mea na tuu iai e le taito fitu manatu o le tapu i ngā Samoa i so o se tū la mo le lorula. Uma ne fo ila le taalonga i le tausanga uma vai ia ina ua taliu e se atu malau ele inei. Ia oro i le top 10 lapa ai ele i pasi atu lunga i le numero 5. A lea la ua uma nei Hong Kong. O lea ua tūlanga whai le taamilisanga i le whaakasolonga o au marolosi. I le amataina o le taamilisanga i le taalonga i Hong Kong le na vai. Patasi ala ma le tua na manu Samoa Europa. Uma e tolu test o le tua lea. Uma le test mua e le Manuia le tau mwhainga fionga fo i a ine ngosi li le na mapusua se ilala. Wau le mantuina lon sua whamatai. Ia. Ai, o le voila o toi tāpena pena mō le isi ala tau test lona lua. A le winga la utala e li tupu whapea. E li tele whapea ni au tā alo le tātou tunu e tau whai. Tau vāwa tasi ile taime tasi whai ungo le tausanga. Pe voila o no li oli mai i le tāpua inga whainga tālo tātou tunu. I le tālonga i le mameawa ana nei. Ana tātou tō Samoa. Maingilani. Mai o se teimi mua fo i lea i lata mā tau iei. Ua o ai le tāpua inga lea tunu i se tūlanga whapea e peo na iei Australia, New Zealand, e whapea nā fo i le tātou tunu i Samoa. I tau whaialu o solo taamale, ma tangata o loo ala langa ma pisa o ai, ia ma whaalea lea le tanga mai o lo tātou tunu. A ole mata ina la o le vanga. O le lango alo tātou tunu o le na whaatino ai lana solo taamale. Ia i le taulanga o tātou ia pia. Ai tā i mua e tamatala bau. I le lātou taamale o kometilia o le shopping cart o le whale uloa. E matau tia le nāmea. Ua lausi la fia uma e so se Samoa i tū ese o le larolangi o lo Afifio ma sa ili maloi. Le tūlanga matau tia lea na whatepa uma i tātou. E nei tamatala vau o lo tātou tunu. Mana la tūlango. E malie. E matua i le vaainga o mata ma le matau iai. E pie fōlinga e malie. Wai lea ia ailonga i se sele i soi ma atai. Leanga e tūlanga ese. O le mua mai lumo o ta vale. Ai foki lalo mea kama. Le ini se vai. O le tāpua i Samoa. E le popole po le alava le lava e o lo pipi i le tino. A ia o lava. E whaali, whaatino, lana lango. E ala i lana tāpua i so se mea lava. Ia masalo ana i tama na wane ai mata i le solo tāwale. Ai tūtua ai maua nei loa lai le au sifia. O lai tūtua i au tawhale. Ka vale o komeki le shopping cart. Tuli oso lo makama seirunga. Ai apaka liu da urkele. Ese le mana ia. E whaatupu manatu i o tātou langona.
e uia ina tūlanga ese fo le tūlanga na iai, le whai unga o le whaalina o le lango ma le anganga tāpua i o ia fo i alo o mawhanau o le atunu. Ai le ai e le o avea le tūlanga ma mea e i foai i lalo le fusi saito o le maoa e o le tūlanga na whaatino na i tamatala wau ia. Se li i lena ta mo e matūlei le shopping cart. Ai sao whawhai e tonu na iona tei. Fuki a koe au kawha ma le kai whau. Se le mana ia. E ui alai na e leo manatu umaia a tonu fo i mai la tau na ia li ia. Ai longa sa manatu ane le awali ia o le a whaai ufa pia le tūlanga o la tū tāpoinga. A le mea monia e le teimile nei. E le ai o lai mati le tila le maa lo i loto o le tāpua inga Samoa. O le tūlanga na whaatino e nei alo ma whanau. A tatou li liu mai la i le tū o le malu o le malo. Ia. Le a tate whai tau atu i comments o tangata i le whaali ino fo i o la toa i atu tau. E lafo i o la tō whinangalo. E tatou mali lia ia. Le anga a whai o tatou fo ia tatou te ngā lulue le ngā luenga lea. O le tūlanga fo i le tatou te whaatino ai le tatou ngā lulue. Pawasi me o foi. O no le matau watu nisi fo whamtalanga lea mai lungo o le upenga te whailangi. E whapea o le aingo o sia li le o le au le taua o la tu suafa. E whapea o le aingo o sia li lea. Lea na ave ta vale o kometi lea na ta mua i le laina ta vale lango i le tātou talo. Ei to tonu o le taulanga. E whapea o ina lawa i le town area. E a whiam papa au ele ai ngosi e lila. A mai loa lea ma le o na o tātou maua loa leo le tala ua au mai. Mai le ofisa o leo. Ua fiu sa ili le lila. O le aso usi la fia i le whaamatala. Se whaamatanga ua moni. Ua fiu sa ili. Ta whaapea ta ita ai e whai mai ua fiu sa ili. Ai po sa po i e a fiu mpapa au ele ave ta vale o le ka vale ko me kirenga ka imua inga le laina ma le solo ta vale. Lango il tapo inga le au. A le sau le whaamatalanga. Ele uto tonua i o le vai a ai o le taulanga. E ta te ofo lata i te le whaamatalanga ua fiu saili. O le tūlanga fo ilai manino iai. Ele o lafi le whea lua i o le taule lea lea. O la ae sa o loto la na ia whea lua. Mai o le wa o a i le tūlanga lea. O le ana e pasi whaafia i au ka whau leo. Ele i popole fo ima whaapeane. A mea o ia le a mama. Ele te taula o na ali o i le nofoanga whaitele i te ua po e ie leo. Ele ai. O lai ma le loto le tamai titi la tau i o le tamatala vau. Malu e nga e pe o le whataltal tini i la uri. O le mela o le ilo ai. O lai nofo i le i whaatinoa se suenga masisa i linga. O na whaapea mai lea ai loa muli mai lungo po mena o lātou mata mai e il solta avale lea. Ai fo inga i isa la ko kiwi lo lātou office. Ai moa mai e la e lo lātou matau. O le moe ia la lātou tangata sa ili. I lungo o le awala. Na watu. E tu sa la watu al tau le e tau atu o au rengei.
O le tūlanga lana e tau mai a tau ngā oha ua ia. I o ulangona. E tau mai ai. E le ai. E le o lafi le fea rua ia le ni tama. Ai lunga foi o malama lama. O mea sa na fai. E ono. So ina ia e leo leo. Ia. Ai ona paua. A tonu wao ngā foi. Le alo mai o ia leo mai ki uke kaunga o e whakingo mga lue ai. E maka le TV. E o mawaisi a lato pango tā e whapea la lato whapunga ua fiu e sue. Wa lewa ona sue. Whamasino ane lava I lau whafonga mai Samoa. Ia excuses o lo tua pe iai ma alo pe iai la tātou ofisau leo. Mai ason se mwai at nei I la o nanga anai a matanga o vaso nei la son fua. Na matua yo wha mafa atua ia. Le mi ngao se tasi fo yo malo le malo. Ma le tongi nei lalo o le fua ma le tanga vai o le saolo tonga alo tātou atunu. Le lau te pese ua ka kaunga fai se usuenga le leo wha avare vale alea vane lau tau fai wha me samu. Ai lungai mana malama I tūla whano o mea. Ma le tā ua o mea. Ia tunu o le larolangi. Ma tangata uma e pele ia I la tau tanga vai o la tau tunu. Tonu fai suenga e whapipui. Wa le mi ngao wa le an. Leanga o le no uwha matalaina le vai ason te atnei. Se tama o te masani le leiai. E ta whaua tuasi ali I le me whatino ai le au ngā siwa. Sa ta ua au siwa le malo ina so sa o mātou ngā lue. Ka whaua koi asili. Ska malapi e ngaki in mawhawhau. Ioi. Nā lua tua, le lau te whamatala ina atu le tala. A lua tua ma le anga ese vane le whawhunga. Tua te pila ro le fua. Ia pa ule ila ro le fua. Ka kala le rei ar fua. Ko ule mai a leo ra ko ia ma le maro. Ai alu mo le fua. Ia na maua mai lumo le whalimeli. Loka mai ia. Safar pui seri. A o le whaau punga o le sala. Ua le mingau. Ma tau mawhai e whaata ma ia le aseta le malo. O te tau fwe lao na mōlia I ma le leo lea. Tatia ia le tāpo inga a le lau te lenga o lo tātou tunu. I nisi fwe o tūlanga na to ele ai le tanga vai le tunu I la latu. Ia aia ona o le malama lama o lo tātou tunu. I le tūlanga I te tau na wha pele I le aseta tāua. Ia a tonu e au ngā fwe sia mātou tau longolongo. E manino ai se le malama lama o se tasi. E ma awa ini to e wha awha ina I lalo. Tu sa pele pa I le. A le awha I lalo tau I le. E le aiwa e le mingao I le tātou fua. Fua ai le tunu. O lunga I le ai. I le wha awha ina I lalo. Pe wha papai I lalo le pole awara tele. Ia. O si toi o tasi le iai o le tātou porkalame le tūranga lea. Lea vita vale tia li tala vau lea sa avta vale ka vale o kometi lea sa tai mua i le. Ia, on lo la ua lunga pea le tā ua o le whaali ina o la lātou tāpo inga. I loto ma nganga o so se Samoa lava. O le pine wha mau o le nātūlanga. O le tau whai iofo atua me alofa. A nisi whai o wha laputonga. A o tātou tangata I New Zealand. Te leo mai loa po wha pena whai Australia. E le ngata ua tālo ai le atunu. Ina ia whaatumu ale shopping cart le ainga lātou ia e whai me alofa I o I le ainga o nei tau le lea taravou ia.
ia awa sa lātou fo i whalau ini ia sofiafia. Ia, ai whapea ai fo i mea alofa tupe. E le ngata lai lena, a o mea alofa o manatu. Ona o le tāua ia nganga maloto o Samoa. Le tau mo whenga fo ia nei tala wau, le atunu. E whaahali, lo lātou lango mo le tāpuai. Ato o toa ma o lātou roto. I le whitāo alo ma whanau o le atunu. O lo o a vea masui o lo tātou atunu. I whaalanga mai a atunu tele. Ia. O le tūranga lena. E tātou tarosia ia. A tonu a vea foi lea maenga ua tupu i le soifua tala bau o le ali ave ta vale. A tonu e toi fatufatua ia i le lumanai. Ai maise o le o langona ma fina ngalo o matua. Ina ia ma mawhai o la manatu. Ia le wa ainga wha le lei o alo ma whanau. Ia ma ia awane i whata mala i le awa o ino o alo ma whanau. Le anga a manatu le tūla whono le ua soli le tamalea. Ia le e whisio ngonga. E le ngata o le tūla whono na polo a i mai le atua i so se tangata e wale whaia. Ia ai ono o ave fo i le wha mawha a tūla whono o whainga malo e se ese o le larorangi. Tonu lai e tutupu e fo ini moe fau. Ia i fina ngalo mātua na whanauina. Ia le ave ta male o le ta vale o kometi lea o le shopping cart. Ia na ta i mua i le solo ta vale le au lango o le tātua tunu. O le wasfuma luminu te ta inele i tula fitu. Ia, toi whawhewha i whatalo whātu nisi fo o le atunu o futa mafuta mai pe o tsunga a pentapu. Ia, ma nisi fo i o tele i tā ua o lātu suafa. Ia, whawhewha i whatalo whātu ai i lautou whatasi mai. Tātu fo se pese lea, ia wā lautou lava mai i la tātou maftanga i nepo.
May nature loan you a fridge for the weekend. I knew. Sun's up. Talafane fo I tula ai o whaopopo ngā wai Samoa, a le siu fonga o le tai au fau mai a pia. O mai al stau ni ngol whanau fatupu le suafa matai ai le fiu anga vai moso, na whaatumuli ai le malai talu mai le tai au, ma amatane le stau ni ngā whaapito le nofo tu so le fitu. Mo le mawina le awa iatu le fionga le tama ainga tu iatua tupua tama sese efi, ma le masiofo filfilia tam sese, o sui o le tu malo faleata, o fionga ia ulu ma ale, a le mamalo pa ave ese le tu malo ma le fiu anga vai moso. O le suafa matai au whae atu le sunga la auli talauta, o se tangata e tautua le lei, whainu u le lei, e peo na moli mawane lo na ainga le taimi na mamolia ne aile nofo. O le sunga une, na whai mafufonga o le tai au mai e talia le wha au whaleane o le nofo fau. I le stau ningo le whapa ianga na whau tua le whai lotu, a wane i ngalo lo tula i mai, o le atua e ona wha manuianga, o mea uma e mai le atua. Sunga ulu kini na la unga i le aso, mai na mawa lunga i wha moe moe le mamalu le tapo inga, fe oi masuli suafa matai ai vai moso. E tu sa lus fuluta mai ta ipo tina talava ue iaital tununga, o le pulenga to manga moe po puanga tia o tangata tonu nei o le amawai, se isi to manga o Samoa i le taua o whai nei, whaasanga le Samoa ino tamai ta i le tunu. Ile o whai tia lea wha le tonu, pe tai o le so na mawai se feilo inga wha apitoa le pulenga to manga, ma tamai ta i nei,
ua toe fo I tua yo lātou ainga, ina ua manuia lātou mata upu. O le whailo inga ili so, ua pei o se uni po le toe whaatasia mai leo nei whanau tene ile malai o le Campus of Hope, I tua na imato I fua so lātou fo I sau, ile Fofogaina o le whaafitau leo sawa ngai Samoa. Sau no le fionga le prestene sili niulina jang, e tatau na whaabae ta maita nei, se isi whaalapo tukutonga fou, mo le whaamoe pe o na ta uailunga. E o mai nei o le iloa pe il tonga vao le si drone po le me po e ta whaalele leo leo. O lo o lava iai le vaenga o leo o iai si la fia e sa ili, mo le tau mo fai I e toe maua mai lea mea whai ngā ruenga mtanga ruenga. Na whaamaoni mai le fionga sukum sina le I atawa Samuel ua whamsanga na o tātou fisilingia, e moni, e le I maua mai lava me po e ta whaalele leo leo. Na ia sa no fo o me whai ngā ruenga I to aingo me po e ta whaalele, na wha me alofa mai il malo New Zealand, Australia ma Amerika. Ai ole masini lea ua le iloa il tonga vau ilo na taltununga o se tasi o masini lai titi. O mea po e ta whaalele ia leo sa so tele I lato ngā luenga o sofa I o tonga la au marijuana I ngā uta o nu. O ta ua il tato pa anga mai tutonu. Le ta ua tele I le pulenga o mta ngā luenga o leo mawhalpui. O na tau sia whaalele o mea whai ngā luenga. Ai mai se o lo wha mea alofa mai e tunu te tele. Mo le atina ina o ngā luenga whaatino leo I Samoa. Whaatasiai ma le tatau o na lava le sila fia po le poto whaapitoa. E wha au ngā aina mea whai ngā luenga taungatā. O mā ue tātou talafou. O le mea poe ata whaalele lea na whaatautai e sa tamaita I leo. Na o ngai le wha o ngā ina o le drone. Ai le I tele so na taimi po se poto masani e na te whaatautai ai lea masini. O sau no sulkom sina. A fionga lei atau e na o tātou fisiringia o lo whaia lava sa ili ngā leo o iei le poto masani ina ia toe maua mai le drone po le me poe ata whalele. O le tāua le whao ngā o unanga whaafafotua I totonu Australia le au whai ngā renga whaavai taimi. Le isile o la asanga mo vi I ai le whiwhilinga na whai is tamaita I atu Pasifika o lo ngā lue ai ngā renga whaavai taimi. Ina ua iloa ane le tamaita I mai le Pasifika wa maitanga mai lona tau ainga, maalua I eva aile fo ma e mo se fautuanga, ona o lona manao, I ava esele al on toto, peitai. Na ilo ane le fo ma ile I tasi le al on toto e lua po to iola, o lo o iloa I le faata. Ma to e sui e iloa le mafau le tina I a faasao. Ai mai se ai, wa mawane le isi fo I faata, e ono ola fo I le isi po to e tolu iai, mai o le taimi nei. E na le lua al toto o mautinoa ma o tonu wail tinalea mai Pasifika, le sui o lana wha ai unga ina ia wha asao lana whanau, ai o lona talia fo o whautua ma whapitoa. O ta maita I whai ngā ruenga wha vai taimi o atu le Pasifika, ua maitanga mai ngā ruenga wha vai taimi, o lo o maua lava avanoa, e toe fo I mai ai I o lato o tunu ue ola le le ai, ma toe tali watu I Australia e whai ngā ruenga. E lua vai aso lo whaatantari ai le isi poto I toto le tina o ta ua ilunga, ma lona taunu unga, pe o se masanga lua, po le tolu, o ni whamanianga le ai te maitai e se a o na tupu. Ua mawhai nei o na ta alo le li kapeteni o le toa Samoa le latu ta alonga le vavea o le sa o lumana nei. Lea o le awheiro iai, I le semi-final ma le au malosi e ngelani, o le Leo Junior Paulo sa wha asala le lakapili ke laulangi, a fua mai le tālonga le toa Samoa ma le awatonga I le pō le sa tanuai. Peita ina whina we Junior Paulo le whai unga, ma taunu wai I le mawhai ei nei, o na ta alo. O se wha maro si au fo lea I tamata alo le toa, ai o tāpua inga le tunuu. Atonu o ne mai lopo le tūlanga ua mō tusi ai au nanga fo I mai Samoa. Ia ai ene mana tole na ua manino le lei malongo maua le mai lau tū whaafonga. Ia nisi fo I o tala mai lo tātu o tunu. E tu sai o le ngā runga whita fo I le whianga ia le lua a misene tāni elu o lo o tautuaina lo tātu o tunu. Ia I lana mata ngā runga fo I ua loa tausanga o tautua ai mō Samoa ala I le ngā runga whaafasalau ia ma le tusitala.
Mo le toi langa whaftai le lua tu sai fo yo lau pito la au o whinai lo soi fua wa lo tātou tunu. E le ngata i lo tātou o nanga o si fonga le tai fo. Ia nisi fo yo whale walesi i lo tātou tunu. Ia ma nisi fo yo tunu o lo e tautuaina. Ia awana fo i longo puia li ina o lo tātou tunu i tanga o mea o lo tupu lo tātou tunu. Mo le toi langa whaftai. Leile atua whaatupina pēr lo soi fua i le malosi le tino ma le mawhau ia e teinane i o tiu te whai o lo o tautua ina ai lo tātua tunu. Ia me se whai o le soi fua whalenganga ia wā ia le malo lo tātua tua. O le ua tūlai mai le tātua taimi ua lua se fulu ma le ono minute te ainei le tūlai fitu. Le whaafeilo i atu i le pa i o lo tātou tunu o le whaatasi mai. Matango whir whinangalo pe telo sa nele. Moni le tūlanga le nā. E te saunoa i ai. A wā o le mea moni a leina ngana pēr le ni o unanga mlisi ufonga le tai fau. Ana tupu i fol whala lawe nā a o i nei Amerika. E whare pui pui. Tono o tau maa mai longo televise nisi fo i sa le ma fo fau i le susunu ina fo i o fua le ni atunu. I tu tonu a la wele edo le ni atunu. Ia, o le tūlanga le i loa ai le na le upu e te tau ai. Le whaai tu au o puenga fo i o nāta. Le anga o le nai pu e mai lava na o le teimi o lai ala langa i tangata e te i se tūlanga o me le fifia i whainga malo. Ai le whaaria mai la ke me ka wai fusu e mais tangata ma whafase iska ka ingo ususungur fo. Tūlanga na ana tupu ane o i nei na tununa. E whai fusuanga, whai misa. Ia mai wa inga pāpā mea, wa whai misa nā tamai i nei. Ia ma wa inga suasua e lava. E tofu e le whare pui pui. Tūlanga whapena. O le ale tā ua lai le tātou porkalame nisi fo o le atunu wa iaia le manatu. Ona o le au iaia o le mana malama o nai o tātou tangata. I le tā ua ma le ma wa onga e tusai o e leanga o isia ia ona o tele o mauti noa foi. Awa o isia me tā ua e mamafa ia o onga Police Brigade ma Scouts. Atono e manino le leid Faafofoga'aga wai o lo faatino ino pea ma faia pea e le kanisi o lau pai o aso e ngatai ia o ongo me o Scouts. A ono tātou tunu ula. Masalo pauale a fio anga leo te vai atu i lunga o le Facebook o lo ia lātou ngai o inga i loa ai o lo ola pea na lātou PP po le Police Brigade. Na ana fia anga le fianga i le minsta o whato anga mwhainga whaifa i Sasina. Le ai whaari mai ia le tawari whaaroaro le lako Police Brigade i ngisi fo o temi o road shows na whaatino nei ma nisi tūlanga e pue mai ai o isi ia mea e la mea ia o ngā Police Brigade ma o whataua ino mea ia fua io e pau ale tūlanga o le aalua e ngā ilalo le fua o le sipela ino upu fo ie e ave ai whea whaua alesi ia alesi wa anga ilesi wa pe o le tue whaunga ina fua a ua whaunga ia le timo mori ai o fua sa whaunga ina ave ai whea whaua alesi wa i lungo ngā te whare anga ilesi wa pawala na le teime te tanga ia tuai pe wa afanga i lalo pe whaatu i lalo ia le tumtumo se fua
ona o Fetalanoa inga ma le whepase inga o Faafofoga'aga resi. E tahua tele mea ina ia nofu silofia lu tātou tunu. E le o le tanga vai aia ua ave i ai le whaaloalo ma le whaamua le atunu. E le ai le wholau awhara. E le to ele. Ia atonu wao ngā fo i me tutupu. E ngā fo i taiala i nai. Ia ma whanea onga i nai tātou. A wale lumanai i tūranga whapea. Mōre Suasua ni atu i le Fisilia Sophie Andrew. Ia. E o le tamaitai le nā ua Suasua ni atu ali tātou whatonu. Melissa. Ia e pe o se tasi o lau a ingo lau e teru. Ia. E sa iliani iai. A wā masalo o lau whaafonga mai. Ia pe yangi fiki mo ingai ka mai kai e na usua tua le pesefiti lea. Ia sa whapena fo isi au whaalongo. I le uru i taimi la mana fitua o whaalongo i le pese lea. Whawhiroa ia tu ia fofoa urungia lo mafuta mai ta lo whalama fofoa. Whape fo i le ala fops. Ia ma nisi fo i o lo tātou tunu. Ele o mau atu o tu suafa. Mai mo mai lungo le Facebook e te nane whao le YouTube. Ia, whawhelo e tua i loutou. Whatasi mai. Tātou telefou mai lu tātou tunu. Ia pia mai al tātou peselea. Ia tue whalau tele atu e se langona ona tātou o unanga.
Tulai mai tatu te mi te lua se fulu male 2 minute ona tāne o ni tulai malu. Ua mafta mai le fianga Pristene o Samoa o le fasa por a group Utah. Fianga ia pasi koko toma tāno falapa marose fo mulipes. Ia. Whaftai le mafta mai le ngatene o whawhiroi ia tu ia lau mua toa po toa. Ua mafta mai. Afa ngā tulu ai tāno falama whaftai. Ile mafuta mai le nei po ile ngate leo le tumai ta ia lua tapu Bradford. Tāno falama marose fo mulia tapu. O lea ua maua i le whaalongo ina ua Fofogaina mai e le ilua tala i lo tātou tunu. Ua mai a fwoi o na whaatino pa ia fwoi o ainga na lua. Me se o Paolo ma ngafa o feoi o le suafa mateia i le i tu malo whaneata. E pe o na iai o le sauninga o le whaafotupu ma le whaafotu le wa ulu le suafa mateia. E pe o na ua filfilia ne iai ia se tasi foi o sifi o lo tātou tunu. Kama o le maroon sunga ia la huli talauta. Nea la ua whae tia ne iai le suafa mateia. Ia. E le se tofinga mama ia malauria malauina. A manatua iai i le whaingatao nei asoi i la ngona foi ma manatu o suli o ainga poto. Ia. Ai mese lamalai ni suafa fo i lea e le whaasafuaina. Le anga pe o le mata watu i suafa o tama le fale tu lou lava pa ia o ainga fo i a latu mesina. E pe o le ao i ai se iawhane ai sina pitola i titi na ma se manatu o lautou o unanga. O le si fonga le tai o fau ma nan porkalame o le Afiafi. E pe o le mata watu i ai le whata o tonga mai o le whambai. Ia po le sao le pe ananga o mea ia mata watu i ai te meo mamai. E le whaasafuaina le suafo a inga ia a wāla tō whaifale. E le no folua pe no winga le na e tasi ale. I aso lani e le whaingofie lani tūlanga le na i le mao a inga. Ia a manatu foila iai ina ua a mie le atua le matai alava sa ngata mai ai le suafa le i le fioanga o vai moso. A lea la ua mata watu ma ua i le whaalongo o lea ua uma ona whae e tia ia se tasi fo i sui tūlanga i. Ua savaria i le luasful tausanga. O mafuanga na e le whaingofi. Io e ina ua afu le tautua ma ua walauina e le tua le soifua o le Fetalaiga ia matai a vese sio. O le ala fatua toe maua le o se suafa o le aing o le tupai le po le whaifale le. Io e o le vaenga fo i lai matau i ai la tātou porkalam. O aso te tele i o ainga. O aso e wheiloa i ai ainga. Ma aso e whata ua i wha moe o ainga. Aso whapea.
Ia, vi ia ne tua ua o le ua mau atu. Ia sa iai uma ia whaururunga o le suafa, o le ainga i le aso tā ua. E le whionga le tui atua e te nane fo i whioi ma suri o le ainga. Ia malo le tawasa, malo i le whiri whonga mfuina o le tofā ma le uta. A tonu e le whaingo fie, le ua mauane a ua fiangi i vevesi. Ma tūlanga ia o iai ainga uma ma le whilinga e whai a wao la tu suafa. Ia e peitai ani, o le ua whaamata e whaingo fie ma ua maua, ua tūlai mai ai se tasi whi o sifi o le atunu. Ia, malo uso, malo le whantotoa. O le nā ua whae tia lau whatautenga i le suafa o le ainga. Ia, sanga iane ai o le tai, a ware nofo. Ia, ma ia, maua pēr ne tō wha mai le tua ma le whaututanga. Mai le mana o le nganga pa ia. A waro wala uina i le whingu fie. Ia. Le la ua mautu le vahenga. Ia, tono si wha fie fianga tele lea i suri ma whioi o le ainga. A wā o le ua ta oto i lango tonu. Ia, ma ua maua le suafa. Ua maua le nofo. Ia. O le a... E le whaingo fie fo i la i le ua tūlai mai ma se e mai nei. O wā o ani mea na misi tausanga e tele o te tau o na whaane leia o le ainga. Ia o lana mta whai oi marana ngā luenga na o le awhenga ine mai ia. Ia o le tualama mawai le tō manga, whaasino manga, ia ma le tā iala e ala fuai le nofo o tūlai mai. Ia manuia. Isi o tātou tala ia o lo ta pena pēse le lenga a wā o tātou tina ma ta maitai, whanawiti, mai le sawaina. Ai le mātau wha le longa ala ia le tātou porkalame. E le na o le tu vai o le mālo e ala i ngā ruenga mata ngā ruenga o tō fia iai. Le vaenga lea. Ta fie wha longa tua. Po ua toe pe malo losi mai e le pūlenga ma malu a li imwhai pūle. Ai mise o ngā rue ngā whaiwhi au mai ka le sie tonunu. A ma walulunga, ma la walunga, ma whaata aua e ia le tau whai pūno nou ma ngā lurue whaatasi ia ma ngā vai e tolu. Tonu o mawe fo ona fo ia le sawa ino tina mata mai ta ima whanau. E ilo tātu tunu. E le ise mea ma whaia mata ngā ruenga tusa lama pe o le ale marosi o iei. Ai a ngā o le ka oko a le tūlanga o iei porka la mea a pule a li imwhai pule. Ia ngā pe vai a koe mar ngā ruenga e kalesia. E le ise rumanai. Ioi. E whaiva male a ngā ruenga e malo. Ia. Ona le ma whaia i lama leo ona o tātou tilo atu. I se mai tau e mutai. Ia sore ngā tūla whono le tātou tunu. Ai a una i atu le malo e ala i ana mata ngā ruenga ua lautongia mo vaenga ia. Ma malu mai le pūlenga ali, ma malu a ali mwhai pūle o whioanga. E matua i o maua ia i ro lātou pūle a mio tonu ia le whaamalo sia o nia o onga a wālama ia le vaenga lea. Whaatasi ai ma le tū leia le whaiwhi au mai ka le sia alai porka lame au taravou. Ia po o mawhukanga whai ki ngā mawhukanga ka maa. E sa ili ni au wala e to mali hai ia le sosolo le o le whaamai lea.
Ia na vave leo no tātou tilo atu. I se malama o fotu mai. E muta ai le pōngi sā lea ma le pōli uli lea. O loo iai pēa i o tātou tangata au. Awa ni tu e sa waina le tu pātina. Ia. O le isi tala mai lo tātou atunu. O le aua maa ua i lunga o le porkalame o le ea. Ma whaatali tanuanga fo i ma le social media le tātou atunu. Ia popo lenga ma manu manunga leo leo. I le taunga tā o a lātou mea whai ngā luenga ua leilo loa. Sa tia fo i po le asisi tūlanga e pe o na iai. A le mea mongia. Salo ua sopo tua oi. Ai ua whanga i se whanga me mei i se kamaikiki. O se ainga. A wae māsalo mia ngō fia ia mea. Ai maise. Ia o mea o ngā na watu e avea tu e su ea ia le tele o son ngā tūla whano. Ia e te tau whae ana whai malea tamai. Ia leo wa mau atu o tamai tai leo lea sa whea ngai ma whai ngā rua ngai na o la tu aseta ia. Ia le ngā tau wā o auina. Ia e sau mal whaamtalanga e le lava se experience o lona winga. Ia e se ara kusi ma whai tau le tusi. Se kango e whaalele le drone ilu. Ar me mongi aranga ai ua whanga se whanga me me. Ngō kiriri. Ia ai ua so solo e le fua sainga i kongo se popo misiruki a se ainga o ngā. Au ai e iai le teime tātou te whaalongo. Le ua whaasara lau. E le teime tātou te whaalongo atu ai. Ua sau se tala a me mai a pia. O le ua maua le drone. Ai wha wawa i ai li toi maua le whasio tangata le i vaitele. Ioi. E ia mea e tatou mawa whai o tūlanga le na. E ia mea fia ngai kaku leo e whasara lau mai o lātou mawhtia ngai tūlanga. Ai e voi mea whiu e whasofi leo. Iwa peia ngi ngu hui. Tūlanga na. Le lau whasara lau mai ia mai o lātou manunga o nei le taungo fia e moni. A tono o ni vaenga fo ina wha mea lofa atu e nisi o atu nuu. Angale le iatu e pe Australia o loo. Whai latu ngā lue ngā lofa lea e ngā lue whatasi e mara ofisa. Mana mata ngā lue ngā leo le tātu utunu. Ia are ua whane tonu le vaenga. O le poporenga lalena. Ina ne i avele wha mua mara wha tāua e su e mea ia. Awa o mea o ngā fo, ta voe na matua i loloto Suasua. A i sire inga lo loko, le su e i tangata whaseo tangata. E le o maua. Ia o na sau roa leo le tau loto maa sani ane matanga ruenga leo a Samoa. Koe ave kuare keis, wale lava mori mau. Ia pefa soro mori mai, se ita pena lele ia lava mori mau. O tūlanga masani ana. Ia, ai ona ua mō tu sia whafua se ia tātou tala mai le tātou atunu. Ia, lela ua peina pauere nā o tala ua. Whai ona o iai le mātau ma le wha mau al tātou porkalame le ni teimi. Ai o le ua tūlai mai le teimi le ua tito e valu minute o na tāne o le tūlai valu. Ia, o le ua mafta mai a tamatai a inusia, ia le ngatai lea, o nisi fo o tātou tuno e lau maua lau tō mafta mai, a whangata luai tāla whanama. Ia ai a fia maia, a le pesela nei mo o tau, pato a maua mal tātou porkalame.
2 miles away from you. If you ever find me, I would die. Like to break this chain they put around me, but you know I never will. Stay away and all I do is wondering why should I just wait for you. When you comes to Spencerville for lovers wailing, no, never will. Impossible to live with you, but I know I can never live without you. For whatever you do, I'll never, never, never wanna be loved with anyone but you. You make me laugh, you make me cry, you make me live, you make me die for you. You make me sing, you make me shine, you make me sad, you make me mad for you. Honey, I love you, hate you, for the wonders of this world. Stop turning for whatever you do. I'll never, never, never wanna be loved with anyone but you. With anyone but you. With anyone but you. I have to meet you here today. There's just so many things to say. Please don't stop me till I'm through. There's just one thing I need to do. We've been meeting here so long. Guess what we've done all along. Please, darling, don't you cry. Let's just kiss and say goodbye. Many months have passed by. I'm gonna miss you. I'm gonna miss you, girl. I can't lie. I'm gonna miss you. I've got ties, so do you. This is one thing I hate to do. It's gonna hurt me, I can maybe you meet some other guy. Understand me, won't you try? Let's just kiss and say goodbye.
Let's just kiss and say goodbye. Tule mai tatu taimi toi lamo nai se kone o na tā lea o le tūlai malu. O le tatu pau kalamea le sa A Le Fai'oa. Ia o tūlanga masani lama. O le manatu o le a taum whai watu i nau tau Faafofoga'aga ni upu foi lea ua pea o langona le nā upu pe ua whaongaina i taimi o talanoanga whaitele. Ia ma le manatu maualunga la ma mo'onga o na tātou parakalame. Ina ia maua le mafuanga manino a totoa i le whaongaina o le upu. Ia ma ia ta oto pea i lona ta otonga sao ia le lafonga upu. Wai ia ni si ngā upu pe ukau whaasolo muli na whai. A wai ua o matawina foi e pi tau whapena ia le tūlanga ua e tātou moanga ngana ma tātou ana ngā upu. Ona o le au whātu pese. O tau mawhai e ia mai se ara ngā upu foi le e tū lei wha malosi ai le winga o manatu o lo ame le pese. Ma le au o lo ame le pese. Ia ona wha pupu lo le o le o ara ngā upu po upu na whau ai le moanga ngana. Ia ona alua ia le wha pena i tanuanga pe ua avea le oto mai le whaalongo i na ua pepese e lau vai pese. Ia ma me ua pupu ua ia ma me mingi ko kongu se ara ngā upu po se moanga ngana. Ia aua le toe amana ia nisi upu na ave ese e le au vai pese le ana tusi ia pese ia ua me mingi ma pupu ua ia ngā upu. Ia leo nafoi ua pe ua mabe o i le si o upu o le ana ngā upu. Ina ia whetaui ia le whaaleongo laina o le whai upu. Ia tutusa le lei. A whapea o upu e amata mai le laina mua o le whai upu. E whaai ule a. Ia tāua i le laina lona ono pe a whai e ono laina o le whai upu pe whafo. Ia o whaai ua i le a uma. Ia ona whapena lo leo na whiliwai i whainga o tātou moanga ngana ma ana ngā upu. E pila o tau sofa ma le pele pepe o le upule o le pesele wa e mai asong ia le moni ma le tau tonga tonu o tātou ara ngā upu ma tātou moanga ona o le whaiwa o tusipese. Ia ana tātou upu mua la po le ara ngā upu mua e te tau ona o tātou manino a toto iai. Awa o te whaalongo o ai tāna noanga a meo whawhingi. Ia e rale manatu. Talo sia o maua o mai nei whawhingi ia le. Ia le ngatai leo o tupuranga tarawau. O lea se sila fia i le ana ngā upulea. O le e whape mai se i motu le pā ai ua i loa. Se i motu le pā a ua iloa. O le ase shouta ofi fia whaasoa mai. O ai tonu le tangata e ana le upu. A o ai na whaianga i ai le upu. Whatasia i lama le vāenga muna le whesili. O le ala le whaao ngā ina o le upu. Se i motu le pā ai ua iloa. O ai e ana le upu.
a o ai na fai i ai e le ana le upu. Ia le upu. O ai le tangata na fai anga i ai le upu. Ia ai o le a fo i le whaonga ai na le upu. Whawhero ia tu ia iutana a whele. Ia whapefo ia tes as. Ma futa ma whelo i mai. Ia o ha mai le tau ia i tātou i Samoa iutana. E ma watu e te ma futa mai le whioanga o mai nganga. Ia tālo whalama iutana. Ia. Na tu aiwa o manta pena ni whapusa. 5 minuta te aile malu. Se i motu le pā ai ua iloa. O ai ana le upu. O ai na whaianga i ai le upu. A o le a fo i le whaonga ai na le upu. O maenga nā. E ao na manino. O mo onga nā. La ngona nā o le tātou porkalame. Ia whaonga i taranuanga whaitele. Whaasamanoa. E lea whaina i la ngona o le tātou porkalame le whaonga. Se ro fia whanongorongo i karangoanga o ki whanongo ia e momongo maila i kongo mangai mea ia. A o la ngona whai mamale la o tātou porkalame. Ia maua mea ia. O le mafua anga na whai isi ara ngā upu. O aina whai i le upu. A o lona whaonga ina. Ina ia. Fetau i le taimi. E ave le upu. Ono minute te aile waru. Ia. Mai iso to finangalo tato ngā ruenga whaiwha e tau soa whatasi. Ia ina ia manino mana malama ngofie. Ia maenga o na tānganu. Ai, tātu fo le peselea. Ia to mai mwhatalitali. Ia nisi fo ia fia. Ia ile nganga mana manatu. Ia whasoa mailo tō silo fia. Ia tā mesina. Si mai nara whafonga le peselea.
Si o whanga mātango whio whataranga ia tolu ma nave misi luki sua. Ia, ma mi inga fwoi o na iona fwoi ma whaunga. Tau ma whainga fwoi o le au whaatupu vivesi. Ia, e pe ona utu whaafonga mautala mai ai. Ia i whaatino ina fwoi o suasua malorosi ale nei atunu. Tu sa ia i lato o tai o e sa whaatupu ino vivesi. Ia maanga mai i le nei atunu i te mo mai. Ia pe ona pese atua i le ri arapi le na o misi duki soa. Au le osu malua minuti te aine le tūlai malu. Whawhitai pen e moni le lei le tali. E ala ona ulango i le tali. Le anga e pe o le upu lea ma le alanga upu lea. O le alanga upu e whaatino, e whaatatau, i tangata tautai, i tangata whangongota. Pe la ona iai le alanga upu na se i motu le pā ai ua iloa. Ia o le pā, o le me whai ngā ruenga le nai fisosoani i le matau. O le pā o le me i ila e whaatosina mai le ia. Ina ia lata mai le matau. Le iei ma le maunu. Ia o na lave lo le. A pe o le tau tultuli loa e le tātou mutaupu. Tātou porkalame. Le tangata na whaia le upula. Ai se motu fo i le paa e wei loa. O le tangata e na ia whaia le upulea matala noa i le upulea. O le tina o le tautai longa e le motu tele i sala whai iona po o leba. E sua whaia tautunu. Le ingoa le nā o le tautai. Tala vau wa le tautai e le titi. Ai o se iona tina o sina. O ia tonu ale e ana le upu. O sina na whaia le upu. Le tina o le tautai lea. E ingoi a tautunu. E whapea le whio anga whale a lupo sa mau ai. Le nei ainga. Ia e pe o le tautai fo i lea na mau ai le ingoa o le whio anga. Ona o lana pā la lea. E le o le matau. O le pā. O lana pā lea. E pe e iese maneta o le pā. E tō sina mai ei. Ona lawe rone i le matau. Wa ave la tala o le tautai le ni o tautunu. Io na ngā solo atu role o le ai ngā tautai o le atunu. E na longo tala fo i la i ai se tasi fo o tautai longa i atua. I a leipata. O tangata e ngoi a whatutoa. Io na alu fo i le fia mata masa i
ona mori mawina pe sao tala wa ave atu. E alua tū i le tangata. A ele ai se tala o tala na whaalongo ma mao mai ai. E se e moni uma. I ona whairole le tonu a whatutoa ona ua iai le mea leanga ua mawhau iai whatutoa. O le aia whaia i le pā tautunu. Nā lole o la whaiva i le stasio aso. Wa anga i na mamao le anu o le whaiva. I tai le moana sau. Io anga masani foi na le pa. Me na tongi atua i lalo. Fuki le mauia. Ua alu la ua vevesi le whainga o le whaiva. Ai mo motu lo e whatutoa le pa. Ua mo motu ese mai le laina e pepi i ai i le matau. Io na e lo leo le whaiva. O antu iuta e wa ai mai la sina. E lea e fia atu le whaiva o si ana tama i le nei aso. E fōringa o lo i eise meo whanua no ai mai a tangia i le wa ai asina. Sa tangi lan tama. No fisiri leo le tina i a tautunu po le a se mea uo i ai le whatam soare inga ma le whatautainga. E whai mai a le tali a tautunu. Ua motu le pa. Na uma maa le tali le a tautunu i lontina e tali elfe silo lontina whai lo ma le upula. Ne whai matatu ana ngā upu. Ai se i motu fo i la le pa ai ua e iloa. Ne pe ua ngā ngana na e anga i tanuanga. Ai pe ole e anga i tuli loa upu na whau e lan. Ai se i motu fo i le pa ua iloa. E umia le tala. Le anga e na i ua ina o tia tele le loto tina i le alofa i si ana tama. Na mafua ia. A wawa umalono whai mea vare are li lo whakukoa i le pāska mo koku. E li umia ni aso e wha mawai roa la tu e whai upotu. Nā lona. E whai la whatutoa i le mea na zawai. A ua i loa le esina. Ma tautunu. Ua whai le mea leanga whatutoa i le pālandama. Na tonu lole le manatu o sina. E tasiale tūlanga e to e maua i le pālandama. O le alu e ngongofo mwhakukoa. Ia on wha mawai role i sto ino Afia. E masiana tama o tautunu. Le nai mawai le isi upo le angana. Wani ngalo mai Afia i si ona mao. Le anga o utai whare arupo ngongofo. Alu lo leo sina no nofo mwhatutoa. Ua motua i fia le tamalo o whatutoa. Ele ngata ua ia maua le pa. Ai uto e maua ma le alava. O le tina o le ana le pa. Ia ono wha moe o le tina na mafua i ona tuulo na ainga e alu. O le popole ai tūlanga whata mai tai a walu lama ono le vale alofa wha matua. Na maua lo le pa. To e ulo mo le tua o sina i a whatutoa. Ai to e foi i lo na ainga i whale alupo. Tala le na. Lea la ua mawai le tangata na whai le upu. O sina. O le tangata na whai i le upu. O tautunu o lantama o le tau tai i longa. I le nai tu o le motu tele se la whai i le Afioanga whale alupo. E suafa i a tautunu. Ia. Manisi vaenga o le tala na whalau tele la i titi atua ini. Ina i afsoasani a wā le Faafofoga'aga le tātou tunu.
Ai orona whaangaina. E whaatatau se mata upu o tala noaina e le whono. A whai awa omi na whaatala noaina se mata upu. Ai le mātau o nisi o le au whai tōwha ma le au whai uta i to tono o le whanotanga lea. O le mata upu e te tau au na tā ape ua maua le unga. Awa ni to e tu ua tu i seisi taime to e tala noaina ai. E te tau au na tā ape le whano ua maua le unga o le mata upu. Ion whapea mai role o nisi o to ina. E le leile pale alunga o la tātou mata upu. Le anga ua alufa le taimi o Faafofoga'aga i finangalo. E le leile pale alunga mai. Ina ia tātou tā ape. Ia a ua motu le pā ua silafia. Rona winga. E le leile umane o le fono. Ua maua le unga. A wur koe whaia le upu foi le masani ai nisi fono tanga. Wha moe le toa. Ia. O le Suasua ni atu le nā i le nā upu. Ina ia manino i le tangata na mafua ai na whai le upu. Ma le tangata na whai anga i le upu. Ia i te nane foi. O le whaonga ina o le upu. Ai, o le isia tata upu o la soi. Ia, e pe fōringa mai o se tasi o teu. E i te tonu o le te tau o le tamaloa. Po le li. Tau la o na sila fia uma le au whai pea fau ia i ngei. Na le winga o le teu le o le whaamata upenga. O le halo na winga. Ai o fea foi. O le te tau, o le tino, o le ata i le te tau. E tā hai le teu le. O le whaamata upenga. Vaenga o le fesili. O le ale winga o le teu. O fea o le tino o le tangata ua tā i le pea. E tu i le pea. Le teu le. Whawhira ia tia Rusia Paua, ma lor se fua Manuia e whapea whai ia lena tau la papa, kisa so le whai, tolu ma nave, ia ma amelia whaamuana o lo whaatasi mai, ia whaawhiloa i mwhatalo whātu i lo tau maliu mai, ma lo tau Afia mai, i la tātou porkalame o sa Afia Le Fai'oa, ma le waunanga le siwhanga le tai a whau, ia te utau le nei aso whareile ia i mātou i Amerika nei. Lusu whaminu te te aine tu lai waru. Ia, se pesele ma utau.
Lua se fulu maraiwa minu te te ni tu lai valu. Tua na se kone na afare o le valu. Ile ni vai o le po. As farai le lua a se fulu mare tasi o Novemba. Ile ni tu sanga tau whaewi ulua fe lua se fulu mare lua. Ia. Ngalo en se misi se peti. Lalo ane o le pute o le songa imiti. Ilona ona. Pe sao ea ngā kawa ai iai. E sa le ula mai le tau tali fisili ua whaintatele. O le tali sao ale nā ngalo. O le vaenga tonua o le tino o le ali e tā ile. Ia le teule nā. E tā ua le teule nā o le whaamata upenga. E tā ula le vaenga le nā o le tino o le ali. O le puni alo. Le nai te tā ua me whiapea o lalo ane o le pute i lona ona. Ia. Orka ungara ngai i le ngangana lautele o le ona. E tofu ale tangata malona ona. Ia a o le puni alo. E ta ua le ngangana wha
tamatane taile te ule na. O le whaamata upenga. Mai pauale nā o le tu o le tino e taile te ule. Tanga i voi lai nisi teu o le songa i miti a leli. O nisi teu tā ua lo loto na winga. E fuha i le soifua tau tua o le tamatani. E tai no fuanga le whaalia lia o le tamatani. I se isi whaamatalanga. E tuu teu na i ele no foi ia po luma foi la lo leli. Au tatu tanga i foi la ele me tai le fusi. Ona winga a so ona maua lunga le whaasani tina o le ia o le taulele. Ai tau mawhai e whaaliali mai lana fusi. Au i ka fiolai. E uma ke o kako vai aku o koe kako kilo i pe me vai pelea Casesclay. E tele ina tuu teu a noa male tāua. I tūlanga malene vaenga e le whaalia lia o le tamatane. E oe. E o foi la ele teu lea. Ai ase vanga nā ua maua lalo tele le suluina o le ia o le tamatane. Ia nofta e tira atu lei whaamata upenga o le teu. O le winga o le whaamata upenga. Ai kilo i fōringa o le upenga. E whapena uma. Ioi. O ata o lau tilo atu i le. Ia pe te tilo vo i se pā vo i lea. Pāle si oi whale. Wa o wing o vai ngana o le upenga. Mai e tau whapena le. Le teula o le whaamata upenga. O lona winga. E tau atuai. I le o lo tā i le pea. Le winga o lona tofinga o ia o le tamatani. E na te pui ina o na tangata malona ainga. Ina ia mātāla iai. O le winga o le teulena. E sā le soli ainga. Tātou au tamatane o taulelea o tamaloloa o tama. Tātou te pui ina o tātou ainga. A seta uma o mea tau ainga. O le ngā luenga na po le mata whaioi lena. Po le tiute lena le tamatane. Na te pui ina, na te leo ina. Na te a puti ina. Ma wha pele ina. Awane i sao ngō fie mai ei se a nganga mai ilo tātou ainga. O ala a seta o tua oio whanua o tangata o lo ainga. Ele na o tamai taifo. Ele nga o kenge e fie whaari e lo fie paupea e vai a kore kuku mai kengi ki rau warkele. Ele na o le paurena. E la bea i tangata uma o lo ainga. I le loto ai o le tamatane Samoa, e ili tata tele lana whaalonga e whaini tala whaale tonu mai isi tangata, a ngā iou tangata. Ia. O le nā. Ai le ngata i le nā. O le whaamanatu fo i ata, i tale tua i le teulea. Aua e te anga ma e fia soli i tapu o isi ainga. A whai te whaapele i lo ainga. E whaapele nā foi
ona whaapele isi tamatane i o lātou fo i ainga. Awalai te poto e puti ma whaapele ia mea alu ainga. A e fia ula vale i mea isi ainga. Leo langana na sawe tātou. Pi whapena. Ai whai ama le leiloa. E laki a pe a leiloa. Ai o le winga le na. Aua le soli ainga. E te lea la winga o le upu. Pe a e tau ma whaifo i e. E whanau tele atu i tua atu o mea na o whaamtalai na atu. E sisi ngā fua na tapu nu sila. Whaamalu a inga a ea. Whaamalu a inga. O le whaaunga ina la. A whaia ua, e te whaanongo ina i toi ina. Wa kamanga e se asa koe karangoa ingi upu fui e masani. E intala noa i tātou. Karangoa kamanga i upu e whainkāua. E ngaka whai halako. E na whapea ture o se e mangia fui li a koe la langa mai maka upu i o kako ainga. O kako ngu. O le ua maka waku ia ngā kupuranga se ua whaamka upenga soifuanga o kupuranga ia wei ia songe. Ia. E peila wa mai whapena. Ua sori ainga. Ai o le upu aia molon whaawinga ina. E sāre sori ainga. Ia. O le nā. A tala noa lala o matutua e whaalongo e sele mana ia. A e pu ea la e winga o tala tamaia. O ingala ke mawai si upu mautua. Ia nei tau whairo le sofi po a winga. Ia pe o le upu le nā le no tau whai e whaonga atu. I se whaonga ina e te tau na whaonga ina i tanoanga. E awaunga koe ki maka ia le upenga ine iaso. Ia o isi nā upu. Ia, si o tātou tiltilo ma i se vaenga e ono mea e toi pou ai. Ia le tātou sa whainga. Le anga e kauaunga awangi i whaakamala ka kou iaso ngei. Ko pulanga whau oso ngei. Inga ia whaamangako pe iai. E lei kauanga whaamaka upenga le soifua marolo. Le nā, tautua nā awal sori ainga. E te tau na whaamata upenga le ola. Awal sori a whaamai o mea. E se le tāua, le loloto ma le mātango fio upo le tānga ngana. Le tānga nu. Pe a manino le lei iai. I ona winga. I lona mafuanga. Ma lona whaongaina. Ia. Tātou tātou peselea. Na ono leo le tātou whasoa. O le ale tua i se fesili. Le anga e whaisi lo loto upu. Awa o manatu pe a mai. E au mai se o tātou tilo iai. Ia. Ma tala noa whai ua tua le tātou pukalame mo nepo. So my
Olo o mori mori atu pea wala u fita Faafofoga'aga ia le li o tolu mana be mana faafiafiaga ua fo'i le fa'anofogofiaina o finagalo a o feaga iai ma le tatou polokalame le nipo. I le tala o fofogia te ia wo toe mafaufau iai. E na mafua lao na o manatua. O la u wasen mai fo'i se tasi fo'i o wō ia ata le lo lomi o fai mai o te filifili atu ai po fese ata mana i au te mana o e tui se ofu. E o fiwala ta wa mo le ri pe ai se aua. Ua mai le mana o te piki na tu se ata e tui se ofu. Ai pi wa o ilo o lo i se nganga foi le
po se mea lo fol ki uri si masia si a uo lea. Ewe, ia na tatia ia la le uo ma, a o atalana, na kangore li sen mai e kia uke. E ila ma le ata o le pea. Ia ia wai loa e se li i, o ta ita e fea lua i ma se mea whapena. Ia na tanga o le o stama o le palangi. O le wana manu nofo i ngā tai whale o la matu e kalesia ia soia. O mawala wala voi la maseri. Ia o le ae pi e mafuta i lunga o le Facebook ma tūlanga whapena. Ia ona o mawhawhawa le ai i au ta pena mai a lau porkalampe. Na toi tau ale o mawhawhongo i se talawa, i se tasi fo i o tala o fofongia i lo tātu o tunu. E ne anga e whai pēa mato whinaunga fo i manisi o tupulanga wa lava fo i lo lato wa o ina. Ma ua toe o ai su e wa au le natu sa ili ilinga i meo whaia o lo tātu o tunu. E kala wau i ora uri. Sa soifua ma whana nau i Samoa o le ua o mātu i nei. Ai o te whanono e mako ki te peita. I ko lua le leia uka mai. No le pulu wafi o le alu o le tala noa tamai e mo meo whaia. Ia. Ai pia ua mafua na o tala noa ia. Ona e fōringa mai e le tali tonu le wali i tala ia. Pe lau le tala lea o le aufu. Tau mawhai e o te whaasoa i nātu. Awa e whai mai. E le aini wha maumonga le lei o lo iai. Ia na wafi nau e whako mea ngā o le history o le lua tunu. Au le tala la lea lau tam whai e o te tala noa tuai. E o mai le so. O lo o vaia pe e se isi e tunu. Pine wha mau o le tala lea. A mena tutupu i foi lau ele ele. O le ala taua isa la fai. Nai le ala tau i sifo. O le fioanga le ua whaingoa i nei o na pō nei. Ia le lau ele ele. Na tupunga mai ele tala lea. Le pe ua iloa nei aso nei i le fioanga le o nei yafu. Ai o inai le lau ele ele a o whanga solo mai le soifuanga a mata o lo tātu o tunu o Samoa ma. O ina sa i ngō mō i asat paitea. I nai la la tau i sifu. Le ua i awhio anga i o ne yafu i aso nei. Na i whale lima. I nai tufu. Talala, e tu lau a i la tofo e ana me sina ia. E me se e tau i whioi masuri o le ao salafai. Suafaton mai pea. Leanga e pe ora u mata i teu ia na la fo mai e si a uole o ki kanga i pike kusi i lumua po kua o se ofu. Ai koe kawa ia uma vonga i pea. A utou manatu ma utou toi tilo i tala e whapea i ni pea na o mai Samoa e o i tonga. E la vea il tamai tai tonga na whaasala i na i tonga. Tala tōnu ana lea o lea lau tau whai whaasoa atuai. E oe. O pine wha maula o le tala le nā. E o mai le so. O loo i tonga pe ana e le i toi mawhai e pe ana o na fo i Samoa.
ova maleong se lau, la laka i fik se lau maila, le vao Samoa, matonga. Ioi. Ai ina ua uma ona fai le tongi ola, na mafuai ona fele lei mai pea, mai le ala tau i sisifo, anga i tonga. E lei mawhai ona toi o pea i Samoa. Whaalua, whaalua ona o wo i le no fuanga le nā. Pisa o pe, ai kua i le awala. Tua i le awala le la au. Ia po ai fo inisi o le tātou tunu ua o i lea motu o le, e mori mawina na utala leo. E tua i talani o le awala tele. Le la au e pisa o i pea. Ia ma le mau ale nā tonga. E mana tua pe e tonga. O pea me Samoa. O le upula o te fia au mai o mai le tala le nā. E whapea. O le tia malo. O le tia malo. Na usua tu le tuitonga. Na malanga le tuitonga i Samoa. E maua i a o malo lo le au malanga tuitonga i le atu whangaloa. O ina na maua ai. E le tuitonga le ave mai o tala o stamaita ina le lei salafai. Io na fsiri leo le tuitonga. Na whai atu leo le tui atua. A e mana o e te asiasi ei. Alu malofa ai te. Le anga o le ali o le ainga. O le tamaitai. E whai asi whai ngata o le tangata. Le vaitau le nā. E le i maua le suafa tonu mai pea. E le i maua le suafa tau ili. E le i maua fo i le suafa tilo mai. I Samoa. Ai o le tangata le ave le fautuanga le tui atua i le tui tonga e whae te ete iai. O le tangata sa suafa. Ia la whai tau po o ia sona. O le toa le tangata. O le ao o sa wai. Sa whai alo na ia malo. A le malo e whape tele i lalo o le parapala. Ia la kakia ia ke le o le kala. A o le tangata tonu ale na. E ana le papea. Sa whaila na papea. E na o ale o le tuitonga i sa la whai se i whatau no ulo na manatu. Lo na manao. E fia mafuta i le tamaitai o le ala tau i sifo. Ia. Manuia le whamoe utalia mo le fia. E mātua o le ali o la whai tau po. Ia le whanonga fo i o le tuitonga. E pe ua maka umala mea le ainga i le li. Leanga o le tangata fo i e whapea le tala o le tangata e ola le popoi. I le fefe. E le fo i se mea. Tele taua o le atunu i nao na po e malo ai. Ona e matau tia mea sai le tangata. E le ngatala o lana ti alea. Mea ta ua whapea o le ti a malo. Ona e peye ua iai se pawa matau tia i le ti alea. O le ti a o le mea tau lea lea li. O le tau lea lea li. I lana ua tongi. Tia. O le ngoa la whaila koia ua tupu ane lona manatu e whai ngoa ilana. Ona ua pei o se uo mamai a te ia. Ona e pei e fetala noa hai ia le mauli o le li. Ma le mana e pei ua ise mana o lana mea lana a upenga lea. Ia ona le ta ua le li o sana la au tau. Po sana a upenga. Awa tau whae ngoe le li o lana tia.
ia walo wala ua mai atoa le mai aso fai fianga o le fai poiponga le tuitonga ma le tua fafine to tasi o le wari ia. Suafa ia le utongi tupai te ale maua mai e Rusia poua le aranga upu fo ina maua mai na. Ia. Ona whaino leo le mawhitanga whaai ua te mai tae mao na matua sai eila malona tua ngane leo la whai. Le e wa avea nei ma whaurulunga o le ainga i nāna po. E whapea tulo leo le upu a la whai. Ia, ona e o le te mua le nei o le a e alu ese ai malo tatu ainga leu. E le whaingofie, e whaingatā. Ai uia e so manu i lau ti ale nei. Ia ai lea whaina. O lea ua malo losi mai ia whawhautua o le ainga. Ia mātou te whelongo nai mō nisi mea i nane i osofa ia mai no tātou ainga e. No tātou fili. E sau e alu mana uti a lea. Lea ngai o le ama mao le me te malanga iai. Ai se whawhita au le tupu mai se teimi o le lumanai lau nofonga tane. Ia vave au na e nganga wina lau tia. Malolo i lalo se mai. Ia po le sami fo. Ia. Whapena leo na whai. E se toi fo i mea lai tua lau tala. O whawhau tua ia na tā ua e le li o la whai i lana sau nuanga tau mā vai i lana whenga inga. O ana i la mutu. E makau kia ka maia. To lua. To lua i la mutu whainga tā mare matau tia a la whai tā upo o inaso. Ia. O tūlanga la o mafua ai ona o tala ina mea ia. Ona o le la au lea. O le tia. Ai oi la mutu ta ua ka malo i nao na po. O ingoa o i la mutu ia. E wha ingoa wha pupu wha pealisi o la au tū. Ona e o le la au e tau tala. O le la au tā. La au tā. Ia e wha ingoa lesi o papanga. O le papa e ngangana. E wha pea aha o le pō. Ona whewa i le pe o tangata. Ai aha o i leo. Ona ta oto leo o papanga po papa. Papa tautala. Ta oto le i lumo o le fale. O le mauta o le li. So solo ai pe o le papa. A o la au tala. E tui au tawhane o le tia seu lupe a le li. O kama se la kamanga o le wha moe nei i le li. Muri au te o se wha mole e se mafuanga wa e tala mea sinalo a inga lo tina tonu mai pea. Mana whai tau po. Le tata e alupo te mai ai. Ia. E peona e whaafonga mai. Muri au. O le upule o le tia malo. Le mafua ngā o lo whaonga ina. Ona e te le au ngā. O me sina fo o lo wainga. Ia. A tonu
Awae ele manatu muli au fa malulua tu foi pe Fai'oa. O fitia i le tā, whāua i le tā lo whenangalo no tūlanga whapea. Ai pia ono a tonu i tele i maua mai le amatanga o le tātou porkalame. Ia no whaapai atua i tūlanga ia. O le a tautalangia nisi whai o mea sina o nei tāua. E ao na sila fia fo i le tunu. Le anga e muri ai. O na o a maia lo leo tūlanga ia. E tau whai e se manatu o le tātou porkalame i mea ia tu tupu mai le temil nei le tātou whinga malo. Whai fwoi lana e whaafonga mai i isi upu ia na talatala noa i le amatanga. E pei o le ingoa le teu o le pea le nā o le a fwoi o le whaamata upenga. O le winga la o le whaamata upenga. O te fiatala noa ia i le te muli e matuai. E pe o tūlanga nai whaamalulua tuai muli au pe a whai Fai'oa. Ke tēnā lo whinangalo i le. Ia ai amu ia fwoi ia lo whaasino manga. O lo o iai ni ta ia la au ngā e ono a la fuaina ai le nei vai tau. Ai a whapea la tēnā ai lo whinangalo i le tūlanga lea. Ia o le a na iei leo le manatu a tonu o le a teu mawia na iau mea sina whaapele pele pea i ina. Ia ai talo whao le a le aila se vaenga o lo tātou porkalame whitawi iai nai manatu mō mea sina ia se uai. Awa o le tia lea. O le uatongi a lea li. Na mafua ayo na longo Samoa. Ina ni whai ane se fesilia seisi. Awa o le tala masani pe aia. Pe whawhena i loa mai e la whai sa la whai. I le ala tau i sifo le popua ngā o le utongi tonga. Mafua no le mawaenga lea. Ma le tia lea. A tupu se mea te oi. Ngā ngau le tia. Wawe leo na wha mangoto ma. Na nai te tono le vai. Po le sami fo. Ina ua whai le tamai ta i le mea le na. Na longa i la mutu o le li. Ke i le li i le vai aku. E le i timu ana po. Ai vai atu. E pi su uma le papa. Au lai lau fie. La le lei. Le aise timu. Le aise savili. Ai vai atu le tu mai a. Ala au ta. Wako urua e o i lau mea maka. Ona maneti lo leo tino le li. E ili me utupu ila na whengainga. Ia peta iane. Ia ono. Pe ole ua whaalama lea moa i whesiri foi. Anisi o aingo. Ia. Tonu ala le loloto i tele la se o i tūlanga whapea. Ai o tūlanga nā o le tia lea. Le watongi lea tau ai lea li i sa maloa i le tele o taua. Na le manu a ai fōa i ono le alufa i lana whengainga. Tupu le whaalawi tonga. Ua fua le loto le tamaita i Samoa. E le alo. I le tuitonga. Ia e pie e whai sika mai ka i o le kongi makavingi a vā o le tuitonga. E whakausi kama sikenga ai o i me mga ngau ia. Ia o whika ele la le konga. E whakamore. E kanga mai si au kama se ua ruka ele. O le amanoa tonu le nā o le utongi. Ngā pingi ele ka mikiki konga lea. Tau tulo le utongi le tuaniu. Kukui ele uro ka miki. Vane lau tau whafonga nga Samoa. Fiu e su ele meo na mai fuaina. Ai mo meo whatau laitu. Le au whai vai tau laitu le atunu.
ia whaaftai muni au nei whae tete pēr le tātou wānu nofo ia ai peo tūlanga nā o no le tā ua mea sino se ua inga tau mawhai ai whaonga i lo ta vai vai e tau wha pula pula ini mea o lo te tupu o te oto mai ni mea mai mea sina ia e matu e se vai vai ngā la tātou porkalai me me e te tupu ia so nei o le au ngā nā o tala tuu o lo tātunu e toe a mai mea o le ana mua e ala fuai mea o aso nei iyo e ai whaftai o le nā ua manino i lo finangalo se tau mawhai atu ia o le ua 5 minute te ai leiwa ia ai ono le tātou temi ia la whaua wai pēr le tūlanga nana ma fuanga le nā o le a meu tau lai to tonga se su e polane mele wo ke le alo kui konga me sa ulisi kau lai ku ke mai e lungo le kamiki ke o le ngade le ki po o kwangiu na ku kuie le kengi ha mo yo ina na mo wai en fai lo fa salanga e fa pea e fai si umi o le malanga tu o le waa i vavau i le mea sai ai le malo le tuitonga na mua i atu moto tonga anga i le tamai motu na mana o le tuitonga e ave le tene sa mua e fa salai na i oti a pe fai si umi o le malanga le waa ai ua iloa mai e la fai sa vai le tūlanga le ua tupu ia le utongi. Ina ua tilo atu le papa. Ai la Yesu su ma le papa. Ua kangi le papa. Ma le toi tilo atu o la fai. Se wha Manuia pe moni se o se lia le mele ua wha alangi mai. Kiloko. Ele i po, ele i timu le po wana po. Le ai se masavili po se matangi wangi. Ai ua to ulu uma lau. E o i lau moe ma lau mata lanu lau ava o le lau wa to ulu. Ia o ngā karangoa role o le li i ana i la mutu. Ia ua polo ina fo i la ala e i la mutu. Tau na wha mabe se wha o le tanga. O le tamaitai o le whiangainga o le a ame susunu. Ai o le a whaahangi se savili ia kua ia ngā o le waa ia ona wha tonu lo lea e tonu mai pea e la whai i nā ona pō ia i la mutu ia e longo uma nganga o le a inga ua whioti o lo i lalo i nu ua lalo ina ia tofu le aitu malana pea e uru ia fa penale ona fai wo mai umanganga e fai mai la le tala ua le tofu pe ama le nganga o fai si ko ke le nganga ia nga kai ko koru kai ko fa le nganga ko na mafu ai ona sawa le o pe ai tonga ma malo losi le fele le ia to pe ile mamao le mai sabai anga i tonga ia pe ia la o le lua matau tia la ia. O papanga ma la au ta. O la ua na o tai au le o sfa inga le ua. Pa tonu o tua lau. Wa lata atu loa na wha pea atu loa leo la au ta ma papanga. A tatu lata atu loa i le mea o lo iai ia le tamaitai ma le afi. Ia makua i fui le afi i o kousua vai. Ia, o lona winga o le nāmea, wā e ane o le Faafofoga'aga Samoa. Whaonga, whiau vai. Ma ia sawa le kapili o koua pau. Ina ia malosi le angi al sabili.
e tape ai le afi. E whai meila le whai matalanga a o waluifo a le malosi o le utongi o noua. Malosi le asu o le afi. Ua tau le mawhai fwe o na sa o le manaba. Ma le whaalongo atu. O le mea ese le musika le sau mai lunga o le wakekea. A o le whi i akuna ngā o le waku o le au kawapea. I nana manino ai le tamaita i talo whai si o tuangane. O lea wa au na maila na fisoasani. E na monia. O whaafiafia ina laia ne utongi o toi wa ai lantou pea na whaanga whao i salawhai. Ai fefe ma mata taua i le autonga e o i le tuitonga. Mo kili ola ua au sulu solo. E fau i la lantou wa ai. O whamatalanga i aso, e le aini pea i tonga. Whato awa ai a lea o tangata tonga i lea manu. E whai o le lauke kele o apau. Ha o le uri pakoi. Ia na whao ngā lea whapena. Ia la tau tala i upu tunu le. Ua whepi e pea o tala masani. Ma apa au o lo tapili el sabili. Na vaveo na pele. E whapea la le tala. O papanga mala au tā. Ua whaina la whatununga. Toa angai whepi. Ko angai whepi i lalo ia vavenga pele. Ai ole a maa whele lei fo i lalo. Ia e whaasao mai te maita. Ona whele lei ane lea. Ma kaumu whai e ka aki fue o loo. Noa ai te maita. E o mai le so. O loo iai pea papa e lua. Ona o le whaamatalanga. Ai ona o le umi ona ta ati e papanga mala au tā pea ia e lua. O no tanga o le utongi. Ia ngā luange ia le asu fo i le asu pae o le afi. Ia ma papa e atua ia manai pea ia. Fato a mana tua e le tuitonga. O pea ia le tuangane o la nāma. Le ua mai. E pea o la whaamuta mai nā le tala. Ona e pea na o whailo atu. Ta seale mea na o mana o e oto mai. O le tausi whiangainga. O le ao salawhai. Ai le i taunu atu suawhaia. Silfia uma, suafana. Momoli atu e tamaita ianga i rona a inga i lana tau isa. Na mafu ai ona to e wha suawhai ia le li o a inga. O le ulua i tonu mai pea na. Tonu mai pea la whai. Ai pe o vaenga na o tau whai oto mai. O le tausi whea ngainga o le nei toa o salawhai. Ma le mamulu ana mesina. Mea wha perpele ia tu ia. Whatasi ai la ma le vaenga lea. O le tia. E whae ngoina. O le tia malo. O le au penga e i ite ai le li. Ua le noa mawina pe wha perpele ina. Ona o lana whea ngainga. Ia. Ma nei a tele o leua. Wha o popo mai. Nisi foi. Suafa mau o lulunga o le ainga. Ia. Le fo uto e mafuta mai. Whionga le suafa. Ia o kamai e onga mea. Ia peila o na wha marulu atua i te meu mawai. Ia me se foi wha whonga mai muri au. Ia. O tūlanga ia e ao na mita ai stangata e iai ni mea tā ua wha pēso na ainga. E whaunga tātou te ala fua inai. Mea o lo tutupu le te mele nei mar wha solo i le mana.
O le mea makaukia I lau mātau. O le fe musua I ngā mauli. Ioi. Mea ufofongia le nā. E leo toi tupu Yeso nei ona ua le wha maoni le tausinga ma le wānu nofo ai o tangata. E le ngata o e uola. A ola lātou tausinga fo I o nganga o e ua whai le langi o lātou ainga. A menan tutupu Yeso ana mua. E o mai le so te le ono oiu. To tasi ale ainga o leo te iloa, ta ilo nei o le iloa nisi o ainga maululunga o le atunu. Ai whatu lau fo il Faafofoga'aga nisi o le pai o la inga tawa ana, me se o la latu tama. A le sila na ainga o le I la mutu, o le atunu. Ai I umata, whalongo I ilo leo, o talinga. Mongea ilo kingo. Ioi. Alisi na ai. Ya o kamalaya. Kamasei o na au kamba panga. Ai makaukia. Whailoa I le lali. Ia. O leo was full valu minute te ainele tu laiva. Tātou tātou pesile I ona. Whasolo le vanga mulmula le tātou porkala. Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round the outside. Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round the outside. M-I-A.
Lua suma 2 minuta te ai nei le tūlaiva. Ia whaangasolo te pēa vaenga tau whaiwi o le tātou porkalame o le Safi A Le Fai'oa. E le nei vaenga o le tātou mafutanga ma le tau tua whaauau. A le siufonga o le tai au whau. O le ua mātau watu ua ta oto I lango tonu le paenga o tia o le tautianga awa ia le malo fou ma lona tūlai mai le nei taimi. O te le o mai loa po ua whafou umasi I o zo matanga duenga le malo. A pe o le mata watu ua o na tofia ua whapaia foi ma whatautō neisi o taitai o matanga duenga. Mai o I lea ua toi whaamau nia te lei. Ia le momoli ina o le anamatau o le whatutua I le tua Samoa utasi. I le atunu u au ta pena ai le au ngā manongi o le tofa mo le whautanga. Awa lo la tu sao ta ua pe atu lai mai. Le la ua maua fo I le maenga o le la kou. Ana matau le ua tino mai. No la tu fola ia Samoa atu lai mai. Toe wha fo I ngā luenga le malo. I le mea na mata mai ai. Le vaenga le nā lea na whaoa wha malosi. Tuila e pa malana whainga malo taluai. Le tō whinga ma ngā luenga ma tā whaioi a le pisasi. No la tō whaoa e whatino e la tō. Le ala ua tūla I mai le whatua tua I le tua Samoa utasi. Le uto e fwoi umame o le pisasi. Le ala ua umao na ta oto le lei le toe paenga le lei o tofina. Whamamai atu nisi sao la tu tau a vina. Tu malo ma malili watu nisi. A le ua pale mai nisi. Au se tūlanga matango fie. Ai a manatu la iai. I le matango fie o le toe papaenga o tia o le tautianga awa le fōlaunga Samoa I le nei paia inga o whangasolo nei. Ai a se tilo anga ilunga. O mana ia. Vai ane le whaafonga anga le tātou whainga malo tūlo I mai nei. E ana manatu o le ale sa tia fua le ma ave le fua. I se tā ofi ma se manatu o le tātou. Ai I le vaai atu iai. E le te ale namu a fulu o manongi talua na uma le parata. O lo na namu a fulu maya le isi tūlea o le whainga malo o lo ia te mil nei. Se whaauta foi. Sa whai lama. Ai ua iai ni isi manatu tau. Wa mala mai ai se manatu o nisi o sui o le vaenga le pe e sawa ia le namu a fulu. Ua sui ai le temele nei. Uia o te whaalongo atu le whaatala noanga o le sui te tai o le vaenga le namu a fulu pe le mea. A ele ai la ua whakikele inga ele ngā muafu.
O I tatei loa tuai. O fesi makua kakam kakapelo. Fai mai foi o le loia. E pi wa vea le poro kiki ma me wa tanu ma ia le me o tonu. E makua na langa I lunga le vaa o pepelo. O feni fono tanga ani malo o anuela la ko kai. O koe a mga ia ngi malo le lalulangi o umanonga kaimi. Ai a mata mai ina le ali mai o le karapelo. Ale ngei fai pule pala ai o lo iai. Ono kua para ai o ka koe karapelo. A manatu iai winga. Soli a inga. Pe a mafofawa i ka kareo e soite tai nei. Ai mai se fo inusi suisi ni o le vaeng fa ufaidea. O le makua I soli a inga o lo lako kai kai. Me le anga I kai li se pea. E leo fea rua I ma se fa ai longa e fa mangakwa kupe ia kia. Awe ke le minga o ma lo soli o a inga ke kele o le akungu. O le matua soli a inga. O le mafua anga fo nao le kea I fa mai o le atunu. Soli. Kalipe. Fafau mea. E ali mai ia. O mea umana ta pena mo ia. E makau kia le kare papelo kanga. Yo na no folea ma pe wau na I le fonga fetalai. Le tuai o na au mai se tali. E whaale au ngā ina ia. Sui o le lato vaenga u whamamai. Nai to ina ia ua. Tuto tasi nei. An muka kia. O tangata ua lewa o na lotea. Upu whai o malo. A ole ni whaapongi sa ina ai. Ono nei porokiki ele lea ma le palpala. E whai atua ua namua fulu au tau porokiki. E whai lapa. Ona matua whaale tonunga. Yo le fo ilae. E ia ale manatu e. A ia se ilonga o le atua. E na te sui ina langona o tangata ua. Wha maa ina loto. Ia e o fo I le atua. Wa o le atua ia na ia tu ina mai a. Le pule sa o loto le tangata e filfilia ia. Le lau o mafua e una ala langa mai nei le mea le o le aia te tau. Ia e se I toi tilo anea po toi fetawi o la to wanga ma winga o lo fatino I le temile nei. Ma le ingoa o la to wanga whaupwai. Wanga whaupwai e puipuia le aia te tau o tangata. Ana whapea o lo ame o tonu ama fatino a siala e o ese ingisi. Te pe o nau ese aia. Te lenga ni mutua ma. Ko whai aku. Ana amana ia pea. Mahaloa ia. Le aia te tau o tangata. Sa Manuia le ise se whamawai. Le ise se alu ese. A whai mai le mafua anga o leo ese o nei nei au auna le atunu. Au auna I tu malo. Ua le tu e whaatua ina. Le tu e whaatua ina.
ai lo mamao kwai o mo re kau koe whakokoi. Tātou toi manatu la i tua il paia inga. Marutasi. E le taimina pa ua i wa ai kolone. E oi, whanongolongo fo inisio whatanoanga i le tio, pi tui whamanatu mai e moni le mena. Leanga na alu i lungo nusi pepa i nawa i tau. Nana pa ua wa ai kolone le whamsinonga. Te pia le mea lea, tupu nei. Whamawai. E le mwhai e le pāne mene o na whai sei unga. Le moni ai le whawinga ina e le whanga Fetalai. Ai whai mai whano toi e le ilopo rani meu whakua iai nga mai i le. Se tala manino o le whanga Fetalai. Ale sa o le whanga Fetalai. I le se mea kauia le mea lela. I le se mea tau pāle mene. Ua na o le whaamasinonga. E na te tangofia le mea lea. Ai se a. Langa foi o le vānu no fo whaataua ngai o le vāanga le tolu. O la tau e whaia tū la whono, ave le whaamasinonga. E whaamatala ma whaawinga ina. Tū la whono rai e pisa. E ngā o le whaamasinonga e mawai le winga. A lea e whaika wasoare mea seri i lukuanga ule. Lea laua whaatali tali nei la nei to ine e tolu. Whamsinonga e mai ere. Kai pe voi la o ngā ave e olo ma lea tinu le whanga Fetalai o le paia inga sifuru ono i le whamsinonga. E le ngā waku kongi whafo e whamsinonga ia le pule Samoa le ngā fo e whangwhakalai. Toi whafo e mai a kamaia e oe whaungango fo lai kumaro. A ore mea le nana tupu ia mai. A loa ia rona pa unto e alu le whai mai lang whai ngā palota na toi tūlai. A le winga lai ma nei ai le tō whaa toi ina. Le tō whaa tausi a inga ma tausi ma malu a toi ina. Whai mai le tala anu si pepa na whai tawai. E nao na pa ula wao maa i kolone. E le i wha tali a maa i kolone se i whai se isi mea. Na pa ua hei tapipi le tofi le nā. Fili se tai tai. O le au toi alu e whai lau whai ngā palota. E le i alu wā ai ma le tofi o le vāenga whau whai. E alu si toi ina e toi whai lana whai ngā palota. A le ua ui lana ula i le whionga le totori. Le nāna tūla i mai tofi lau e whai ma tai tai o le. E koe mā lo mai lava ai lana palota lena. Ua tai tai tofi lau e ti alsana. Tō whawha toi ina. Tō wha tausi a inga. Tō wha e whialo whani ai a inga. Ai aso nei. O le tō wha e male pelepe ai a inga. Me vesi ai a inga. E whai atua e namua furu. Ai whai lawa. O le tangata e soi fua. Ai wha amata upenga luna o langa. Ia, le ala o ta oto mai nei la le au whinga luenga le malo i o la tō whinga. Ma tō langa o tō whiai nei. Ia. Ea, e se i motu le pā a wailoa. E le ai. E le te tau o na whaatali se i motu le pā o nei loa lea. Ai se ae mo motu ai fua le pā. Nāna na maninoa
I le la unga matangofia le sunga le whiwhiawi. Kau whalongo le e le wape upu vale fua foi au auna a le atua i lea e kalesia. E o te whawhetaia uia o no le tōwhinga na whai. Lea ua mwhai e ona a maise ma o tātou maua le la unga matangofia le au le foi au auna le atua i lea foi e kalesia. Se le matangofia. E na ia mai ai le ata mai wha le atua e wha o ngā inai a upenga o le taua. Ia i loa lia i le tau. Ma ia i loa fo i on tua e i lunga le talita. E malu pui pui ai. Ioi. Ai sa lani e le la unga mātongo fia le mai tai pāle mia. Ia mai e toi wha manatu ai lan tūranga lea. O au na whai ngā luenga lava ia le malo e tū mapea. Se vanga nā ua e a mia valea. Si vanga nā ua e soli tūla whono pe te muri lua i oi le meolo e ngā lue ai. Nā whaina leo tōwhinga. Ai e tausia pēr le pule le tūla whono e lima ta ina ai o tōwhinga. E te wha mambau ai ai nā se ia wala au mai le tua i luso i fua. O na mātango fia i lava lea. O le aina o lau pāwhangota. Mai te malama i fo i la manino o lau pupula. Po o aile tangata le nae i lau sā. I lau whatautainga. O lo tau mawhai e mo motu lau pā. Ia. Ai o ia i si vaenga sia. Ia. Talo whai. E lue atu fua. Nei o le manu o matua. O le tui mwhai o na ave se venga. Ua papala le patua vai ane le whaafonganga Samoa. Ioi. Yo te tau ona wha mamalu le tūlanga le nā. A le ara le tūlanga le tātou te tilo atu iei. E le o se tangata tausi whianga inga. E ti ngā lava o na tilo atu. Ua iei wha a linga i na ua ngausia le ti amalo. Le o lai. Saua mo na manatu wha ua lunga ma manatu. Ua usu poto iei fili uma o le langi ma le lalo langi nei. Ua wha maa ina ele. E le o ola i se olanga e loa atuai. Sa ia tau sia le lei. Ni ana whianga inga. O le whinangalo o le whianga o Suasua o lo lango mai le tātou mtau. Puleanga o suli ia ma whioi o le Suasua la whai sau a inga tau po. Ia na mori ane tonu mai pe alo na tali matua ia la whaifo. Ano wape mai toi wha manatu i tupulanga mwhana o le tunu. O le tala wha vai lea na maua ai le Suasua nei tonu mai pea. A o le malo, man malo mai whafu. Tonu na whai e pea. Lea ua wha langi. O le ao o le ala taua. Ia, Manuia, tau ili. Wha manatua ili sa whai matau o le umu. Lea ua wha lupe o le matua o le ala taua. Tira mai, wha manatua i le sau ai o losi. Sa nā o le tilo ane i le tamaitai. Lea ua whai ma Suasua sa o tamaitai. E tonu mai pea mtau ili le ala taua. Sa wai. E tolu au po o papao sa la whai. Mua tonu mai pea tanganoa langi lilo mai a ma ainga te tele o le ainga sa tuala ia moa. Ma ainga o male toa le whaasala le anga i sa whatu la whai. Ma maru nā o ao ma ainga te tele o le motu tele i sa la whai. E ao ni manino i tūpulanga o Samoa. O le wha mai fo i leo o le whaasinumanga o Samoa. Mai lama i le fuafuanga.
Malo whaftai pei, moni lei, o te le whaasala ese tūlanga ia wā, tala whaasolo pito ai o tātou. Ai, mōtu pulanga whai mai. Ia, ole a kakia ia le kāwhisoka ingari pei, pei ona, ia, kanguma ia ka ua ai, o tūlanga na, pei fo o le tau, a mai e se fina ngalo o le whionga ia muri au, ia, kama fo koe i lalako ai, ia i lalako ia maku i safak. Ai whaafitai mō lau Suasua tā ua. Ioi, o maenga te telea ia a maua lelei. Ia, e tō pulanga whai mai. Ia langa pe o le mātau atua. Ia, ua, o aku pulanga kana wauli, ka langa o whai a. Ia, inge le kauvoila i skanga makua. Ia, e mese whai o tō pulanga ia mātau. E le kaun koe whakamara i lau lai ki e sau ia songi. Ai whaafitai mō Suasua mai pei. Tu sai fo yo ia vanga tāua moni lei. O au te tele na. I le tō motu whai mea mawhai. Ia wai maalia la se kasi o comment al tātua au mafuta i le pōle nei. Ia e pe ua whaai ngofa pea ona o le lafu pea le nā lau tau a inga le na o i tonga. Ia pe wha pe mai jeisi. Ia longo winga la. O le whaakusa o Batman na sa ia la whaita au po oi. I ngā inga iafu ma. Ma whia sat paitea. Ia wau i ngā fwoi le sa. Ia o ne iafu i ne iaso sat paitea i te mu mai. Ia pe wha pe ngā mai mga o Batman la sa ia ngā ia la whai iaso ia. Ia a o Hulk ia. Ia le di fo le saru le anga le ngā kai fo i ngai kufu. Ia ono me matau tia sa tupu mai nai tu ele sa. Ia manino le leima malama i tu pulanga matangata o tātua tunu. Ia ona mita le ma wha pele muni ai. Ai whaftai mō vaenga uma. Ia ma le mea muri lale ni. Ia ona o lea ua tātou i loa atu. E ti a maa lola pa. Le whea ngainga ua tūla i mai nei. E a vea ma pāle mia o lo tātou tunuku. E le tue nganga wina e se isi le ti a lea ua. Ai ase vanga nā. Ua pule mai lunga. A o le ti a maa lola o le ua. O le ua ngā uwha ngā uono le tia. Sa ave si toi ino tofi lau i le rila. O se kai laki le, e ko lima kua i le mea. Ia, lea la ua wha lea o ngā ina e lea tua. Lana tia na tau mawhai e pule sa wai. A le ua suia e lea tua. Le tia fau mō Samoa. E ala e le whatau tenga a le whianga inga o lo tūla i manei e le tofi pale mea. Aina umalona whaola e pea mai sa la whai ia la lantou whianga inga. Toi ave mea ai ina ua ave le motu tu fua o lo iai sau ai o losi. La au iai tau mafa ma whawhie e whai e sua vai. Ona toi mau lo leo a nganga o i la mutu ai te nane fo i o nganga o le ainga isa la whai. Ai o peo pea inga i pea inga. E tusa o le wha manatu pea i a tonga lo latu to i lalo i le mea. E ui a ona e leo se mea fo i lea na matua i plan le leile tonu na whai. Ai a manatu i ai ma toi tō mā natu iai le ao savai. Ina ua tui o ia manu. Ia na fia fo iai. Tu oi pē i o. Aua a mana tua pē e tonga. Ono la tu ngā o le nā.
whaamanatu ai. O lea ua whaalua o na toi lalo popo ia Samoa. Mua, o lai tū mātila tila e o mai le so. E le o mawhai ao na lilo i lalo le maa na tū o le tuitonga i nā i tūlatala. I na ua laki i na ua le maua e tūna mwhata. So sola lea. Ia. O le lona rua le na. O le to i lalo mua. O le to i lalo le i le ao so vai. Eo o mai le so e peo na ufai atu. E wha kere vai kei me oa i konga. Ai wha alua na maua le avanua e oa i tua. E le ai le nā o lo i ele taulanga pe. No fuanga na pe. Ia. O le nā. Tātou te talo pea. Ina ia. Mā lo pea ma tia ma. Tau i manu ma mā lo le tia o lo whiangai nei. Ma le tu mai tai pāle mea. Ma lana whainga mā lo ile ni. Ia wā. Te tau ao na whaisi fuafuanga le whaamsinonga. Ia po whea a whai e le sori a inga o ringai kangaka. E le ngata o ia. Ia a o na so o lo la tu whiawhia i mwhata sine. Ia tātou porkarame le nā, sa a whil whaiua i le ni yaso. Tātou pese lea mōlo tu whita whawhongwhong. Whai mai whai atu stala, tātou te tau mamai ai. Bele tali mai, o fea o ia, le alofa moni, na e tanto ai, ua na o e, lo to e, le alofa moni, avatu mamoe, awa e te, Fato fa my dear, I want you alone fear Manuia, everything I do it for you. Petita faima. Vita wane lawa ai wana oi ua o na ai sa upwe fai mai bele ai se tasi ua sili lawa ai awa ete fata fa mai dia everything I do it for you. Yeah. Na lo fa amore avatu aso toto tautino atu malefa maoni tausi oe say everything I do, I do it for you.
ai le I whai ua le tātou proklame ma o tātou tau mamai. Ia ai si vanga lai te tiale matua se tari whaaroa le tu sai fōl saunuanga sua whawia le saunua whapela o fionga. Ta se ai fwoi atu e rea I o le tā ua I o le whaasoa mai amana ia ma whaonga ina le whaasoa le anga o utu tonu aia e ana mea. Ioi. Ai whaafitai o lo o matala ia senga le whinangalo. Ia ina ia au mai a mea sina a inga. Ia tātou te lufi nei o wāne sina fia e tangata lau te lo tātou tunu. O a tātou tala whaasolo pito. Ia o mea sina e tau ina e whaapele ina e whaafitai. Ia pa I olo tātou maafutanga I le nei pō. Ia te utou a inga masani o le si ufonga o le tai a fau. E lautou maafuta mai ma lautou whaatasi mai. Mone tuele nganga whaafitai. E le ngata ua oa fo I le tātou maafutanga le nei pō no utou fie ngalo whaasoa mai ma le tufa mai. Ia a o autou sau nuanga whaafeiloa I fo. I lea teimi ma lea teimi mātou te tautua I nā tua I lautou pa ia ma lautou mamalu. Ia e mole atua I lea nganga whaafitai. E le asa se whaiva ma se mau mau. Tonu a whaino fo I se whenangalo se si ma whaoa I le tā. Ia ona o se a lewa lautou o auna. Ia ona moli atua I leo se upoe vai malu I nā I se whenangalo. Ia pe a whai na aale a mio a lautou o le longo le lei fo I lautou Faafofoga'aga se whaasoa atu. Mea le whaamaulalo atu ai. Ia ina ia tanu mai ia I se nuu e leo ia ini tangata e lea atu ai le savili so te wha le tonu. Ia a tau mawhai e moli atu ia. So mātou au unanga au aloutou pa ia. Ai a ua mātango fie I lautou Faafofoga'aga malongo le lei iei le nei pō I sa mātou au unanga. Ia a veia lea ma vi inga o lo tātou atua o lo Faafofoga mai langi. Ia tātou petala noa inga ma fe whaasoa inga o lo whaia nei. Ai anga le leile atua I lautou soifua. Ia mo o tau fo I la ia o le a tāpo ia I lunga o le ala tele ia le tā longa ala tātou au. Ia whaia ma le whaetete, whai ma le mātāla le lei. Ia ma ia whaatamali I o na whai le tāpo inga. A wale so o na whaia ia ni a mio pā a. Ia e whaamanu o lia I fo I se whinangalo se tasi. Ia mao o ai ni whaalamelawe tunga. E me sei la tau o lo ti e lungo o taavali. Ia ina nei a whaina se soifua o se si pe a pau. Ia on taulanga ina leo ta alonga o lo alo whaiva I tama whanau alo tātou atunu. Ia Manuia le tā poinga alo tātou atunu. Ia I wha anga tama mana alo whaiva o tama whanau o Samoa. A wā se aile lei o lo tātou atunu. Alenga telea, ia, o lo tau tā pena a wane sa mai tātou uma. I le asa o fau mai. Ia mai pēr le tua, lo tau soifua lau le leima so mātou olo. Ia mai o tātou whale uma I o na mao te tāpua. Ia wā, se whaaoso mo I tātou I le vai aso fau o lumana I hai. Ia ini mea ai whale anganga mo I tātou e ala fuai na tātou Fai'oa o ngā luenga o le awhenga iai I le nāwa I aso o anga fua nei. Ia o le nei taimi, ia o le apoa I nele tātou pō auto o masani o zoi fuaina mtule epa. Ia Manuia tele le pō, soi fua mai Manuia.
my